ki-excite kei cih ding lah hong hi kei deuh ven. Ina bangbang hi ta leh Pasian in thupha hong pia in zan khuamil hunte hong cingkem a, tuni ama thawhkik ni nipi nite nuam takpi ina hong khanlawhsak banah tusun tun tu laisan takin ah zong ama biakbuk ah biakpiaknate a zangkhawm thei dingin ah thupha hong piak kik manin Topa tungah lungdamna thu i pulak masa hi. Tuna i naite zong cing ahih manin ah biakpiaknate i kipan ding a, biaksapna Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah hun ap thungetna kong nei ding a, tua panin ah worship te in ah a ban hong zomto ding uh hi. Late 150 na. Topa phat un, ama biakinn sungah Pasian phat unla, ama vangliatna mun vantungah amah phat un. A vangliat mahmah, ama sepnate hangin amah phat unla, a liat mahmahna tawh kituakin amah phat un. Pengkul aw tawh amah phat unla, guitar lasakna le harp lasakna tawh amah phat un. Khuang le lamna tawh amah phat unla, khausai lasaknate le tamngai tawh amah phat un. Daltuahte tawh amah phat unla, nakpi takin aw a ging daltuahte tawh amah phat un. Husang thei khempeuh in Topa phat un. Hun ap thungetna nei ni. Vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, nangman ko na tate nong it a, thupha nong pia a, nong cing nong kem a, zan khuamial hunte ah misi bangin khua phawk loin ihmu in ka om hun sungte ah nangma nong kepna hangin ah tuni nipi ni na thawhkik nite zingsang hun nuamte cidam takin ah nong khanglosak a, tua bek tham loin tusun tuhun tu laisan takin ah zong nangma biakbuk siangtho sungah nangma maipha zong ding le nangma tungah lungdam kohna tawh nangma phat dingin ah le nangma bia dingin ah na biakbuk kong zot laisan takun mimal kimte Topa in thupha hong pia inla, nangma mainawh Topa aw, nangma lungkimna banah nangma kong phat theih ding uh le nangma kong biakpiaknate un nangma lungkimna le nangma maipha ka ngahna mimal kim tungah Topa nong makaihna ding le thupha nong piak dingte utin ka hunte uh a kipat a kipan a laizang a tawp dongah Kha Siangtho in hong makaih in hong ompih in ci-in Topa Jesu min suangin thu ngenin ki-ap hong sangin Topa Pasian. Worship te a apto hi pah ni. Halleluiah. I vekpi in a dingto zihziah ni mate, Topa min phat khawm ding manin ah tuni in ah i Topa in ah thupha hong pia in ah cidamna hong pia i manin ah i Topa min thang ngah ta hen. Tu in ah lungdam bawl kha zong tung dekdek ta mate. Tua manin ah i lungsimte zong kiging mahmah ding um ngiat hang maw. Tua manin ah i Topa in thupha hong pia in ah kha 10 sung vilvel hong tonpih in ah tun 11 kha kal masa penpen hong musak i Topa min thang ngah ta hen. Tua bek tham lo i Topa in ah zan sungin ah ihmu nuam takin ah hong ihmusak in ah zingsang khuavak phate hong ngahsak kikin ama hoihnate hong musakin i ihmut theihnate zong Topa hang hi a, i thawhkiknate zong Topa hong hehpihna hang hi. Amen. I Topa in hong kem kei le pen eite pen bangmah hih thei lo hi hang. I nuntakna i hute nangawn Topa hong kop ahih manin ah hong kawm Topa phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. A hoih pen Topa tungah, Topa nang na hoih hi, kei tungah nangmah na hoih hi ci-in ah Topa i phatna nei khawm ni maw. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Silate ning nong guan hi, ka zabuai tungah nong lui hi, ka samna khempeuh nong cinsak hi. Zingsang ni thak khuavak pha. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, Nisim nong musak, nong zangsak hi. Silate ding nong guan hi. Ka sapuai tungah nong lui hi. Ka samna khempeuh nong cinsak hi. Topa hih zah kei nong phawk hi. Kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lianpen pa kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Ka hoihna kiciangtak thei kei. Kamken suah lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khituite cin zo kei. Ka kammal len zo cin zo kei. Ka kam tawh lungdam lasa kong phat hi. Guten lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cingcing hi. A tawntungin a kei tung na hoih hi. Hauna tawh lei thei hi lo. Dikding huih siangtho nong pia hi. Kuate nitakte zong nong pia hi. Haksatna ka tuah hun ciang na itna a kiam hi tuan lo. Na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk hi. Kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lianpen pa kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtak thei kei. Kamken suah lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khituite cin zo kei. Ka kammal len zo cin zo kei. Ka kam tawh lungdam lasa kong phat hi. Guten lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cingcing hi. A tawntungin na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khituite cin zo kei. Ka kammal len zo cin zo kei. Ka kam tawh lungdam lasa kong phat hi. Guten lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cingcing hi. A tawntungin a kei tung na hoih hi. Halleluiah. I Topa hoihna in eite a tawntungin a hong tuam hi. A tawntung eite adingin i Topa hoih ngiat hi. Amau a hoihna eite adingin a kicing tawntung i Topa minthanna ngah ta hen. I Topa hoih ngiat hi, ute naute. Topa lungdamna tawh ama khephung suahna, ama i phattheihna i Topa hang bek hi. Topa Jesu Khazih sisan hangin a eite in a ama khephung suak taktakin a zuan theite hi. A manpha penpen tua sisan hangin, tua sisan, tua Jesu Khazih sisan hangin eite adingin i kha tawldamna hi a, i dahna khempeuh hong beisak a hong suaktasak tua Jesu Khazih sisan hi. Tua manin a, a manpha penpen sisan khatvei i lungsimah khatvei ngaihsun kikin, tua Topa hong itnate ngaihsun kikin, a hong tatkhiatnate ngaihsun kikin, Topa pahtawina nei khawm ni maw. Masi tawntung manpha si, tun kei ading manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam, dahna hi. Mawhna teng puak khia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, kumpa pangpang pulkhia. Vantung dongah la in sa ni, amah mah bek sisan. A cimawh lungsim le pumpi si ding a lum zong hi. Lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha sisan hang. Aw lamdang hi tua sisan luang, kumpa pangpang pulkhia. Vantung dongah la in sa ni, amah mah bek sisan. Aw lamdang hi, aw lamdang hi tua sisan luang, kumpa pangpang pulkhia. Vantung dongah la in sa ni, amah mah bek sisan. Halleluiah. Ute naute, vantung dongah i sak ding na tua Jesu a manpha pen sisan hi. Amen. Tua Topa in a khat vei ngaihsun kawm in a khat vei sak kik kawm lai ding. Aw lamdang hi tua sisan luang, kumpa pangpang pulkhia. Vantung dongah la in sa ni, amah mah bek sisan. Aw lamdang hi tua sisan. Aw lamdang hi tua sisan luang, kumpa. Eite mawhna tang dingin a luangkhia Jesu sisan ahi hi. I mawhna khempeuh ama nadingin a hong kibuakhia Jesu sisan hi. La in sa ni, amah mah bek sisan. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le tan van a zong, thupina vaihawmna khempeuh, nang tawh kinna a hong suaktasak, hong damsak, mawhna khempeuh hong maisak tua Topa phat. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le tan van a zong, thupina vaihawmna khempeuh, nang tawnin nang ahi. Hong pia un, hong pia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw, sangpen Pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Nang bang Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw. Sangpen Pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Hong bia un, hong pahtawi. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw. Sangpen Pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. I Topa bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang, aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Topa nangmah liatna khatvei hong pia kik ung. Nangmah ka hong pahtawi hi Topa. Nangmah in Topa ka mawhna khempeuh a kiphelna Topa nangmah hang hi. Topa hong tankhia Topa nangmah hong pahtawi kik ung Topa. Minthanna pahtawina khempeuh nangmah hong pia ung Topa. Damna hong pia a Topa. Tuni ciang dong hong kalsuanpih Topa nangmah na hi hi. Kha 10 sung vilvel kote hong tonpih in damna hong pia in Topa na hoihnate hong simsak zel Topa na min siangtho kong pahtawi kik uh hi. Minthanna pahtawina khempeuh nangmah hong pia ung. Topa kong phatna kong pahtawina khempeuh nangma mai-ah a siangtho namtung hisak ta in ci-in Jesu Khazih min tawh thungen kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Khut beng zenzen a tu kik ni. Lungdam hang e, Topan thupha hong pia na, tuni kha thak, nipi thak, Topan hong musak ahih manin ah, tua Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni biakpiakna lui ding hong pai khempeuh Topan a thakin thupha hong pia hen la, Topa kiang pana nopna thupha mimal kim tungah hong tung kim ta hen. Khualzin gamvakte zong Topan thupha hong pia in, a pai nunungte ko zan nitakin ah hong tung in ah pawlkhat, pawlkhat ka cih den nih khawng om lai, hong ciah lai ding ci ni maw, ei kiangah pawlpi panin ah Khualtong le Suankhai. Hi ciang a dangdang tua, a sem lai, a bawl laite zong om lai in ah, tuni sun sung sem lai ding, nitak zong sem kha lai tam maw, a zawh dan uh hi in cin, in thungetna phawk lai ni ci zong pulak nuam hang e. In tuni Topan a thupha hong pia in ah, in November kha nipi masa penpen zang thei manin nakpi takin lungdam hi cih thu pulak nuam hang e. In ei kiangah tuni hong kihel thei hi a, Nashville pana, AMC pana hong kihel thei sanggampa, lungdam hang e, hong dingto le lawm. Na min zong hong kigen. Lungdam e, kei ka min Suan Thang hi, Nashville, Tennessee pan hi ing. Lungdam e, no teng tawh kimu. Lungdam hang e leh, khut bengna tawh muak ni. In, khat bek mei sia dai ciang khat bek hi dingin lamen pah hang maw tawh. A kop ding khawng hong zongzong lai hiam la thei lo maw. In, Topa in a thupha hong piaksak hen la. In, i lai-ah Seattle om sung. In, mai nipi na om theih lai zong, hoih veve ci ni maw. In, Topa in a, i lai-ah kikhopkhop dingin ah, hong zawn nop phapha hong ci hong pulak nuam ing e. Khai leh lungdam hang e, a diang, a dang zong thu tampi om in cin a yang in ah tuni kha thak ahih mah bangin ah November kha a suakte thungetsakna nei nuam hang e. November kha a suak teng khempeuh hong dingto vun la thungetna nei khawm nuam hang e. Hih lam bekbek ding ve, hih lam a om lo maw, November kha suak. Bang ci e? Ok. Hong kihel thei teng zong hi in cin, hong kihel thei lote zong thungetna phawk ni in ah. Bangmah i taleh suah ni suah kha cih pen kum khat a khat vei bek mah a kinei hi in. Hamsia mahmah leh kum li a khat vei bek a nei kithei nei, a kinei thei maw. February 29 a suakte pawl bang bel kum li a khat vei bek dawn thei ding in ah, ei tua sungah kihel kha lo in, tua zong lungdam hoih, lungdam huai ci ding maw. In tuni hong kihel thei teng ahi zongin, hong kihel thei lo pawlpi sungah om khempeuh adingin ah, suah ni lungdam kohna Topa mai-ah zang nuam hi hang ei. Topa in ah mi bangin ah hong piansakna a diakdiakin ah i nu i pate lungdam koh ding hi hang. Tua mah bangin ah hong piangsakpa Pasian tung mahmah ah zong mihing bangah i piantheihna Topa thupha hi ci-in ah phawkin ah lungdam koh ni cih pulak nuam ing ei. In ah i vekin ah thungetna nei khawm ni maw? Topa mai-ah lungdam kohna nei ni leh. Topa Pasian, nong it nong hehpihnate kicingin tuni na bawlsa kha 11 ni sungah Topa Pasian, kha 11 na nong muaksak bek tham loin, a diakdiakin ah tua November kha sungah suak na tate a ding thei hiah na mai-ah pawlkhat om a, a ding thei lo, tuni hong kihel lote zong, hong kihel zo lote zong Pasian thu kong ngetsak uh hi. Pasian, nangmah nong piansakna thute mangngilh kha loin, Topa nangmah tungah lungdam koh bek tham loin, pianna nu le pate lungdam kohna tawh, nangmah mai-ah lungdam kohna tawh na min hong phat theih nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Pasian, nangmah in ah amaute i kalsuanpihna a beisa kum khat sung nong cin nong kepnate lungdam thu kong ko phapha uh hi. Thupha hong piaksak lai inla, a maingat uh kum khat sung a kalsuan nading khempeuh na khut sungah kong ap phapha uh hi. Nasem silbawlte a sep a bawlna ah Pasian thupha hong piaksak inla, matut gualzawhna le lawhcinnate ngah bek tham loin min le za khannate a kipanin, aw nangmah hoihna a muh nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin ah sangkah sangnaupangte zong Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak inla, a sangkahnate uh kum khat kalsuan nading khempeuh ah zong gualzawh matutna nong ngahsak dingin ah na hehpihna kong ngen uh hi. Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak a, hong tung ding kum ciangin zong mimal kim in lungdam kipaktakin ah nangmah mai-ah lungdam kohnate hong neih theih nadingin Kha Siangtho in ah na tate hong makaihsak ngiat ta in. Tuni pianna ni a muak na tate khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak inla, nangmah tungah nisim mah in ah pianna ni ahi lo hangin ah lungdam kohna tawh na min hong phat zo na tate mimal kim hong suaksak ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko in na khut sungah thu ngenin hong ki-ap ung Topa Pasian. Amen. Kimahte na na nopsetsak unla. In birthday cake bel kikhop khit khong ciang at pan ni ci maw. Lungdam ang e, tuni pawlkhat zaksak ding, pawlkhat om pak in cin. Hih pen ZBCA pan a tua i Jubilee calendar dingah a kibawl hi maw. In Jubilee calendar hi na, mai kum a ding hi na, tun November kha a kihawm ta. Ei bang a hawm masa pen suak dih ve. A hang pen ko hong puak keu ciang a maw, tun pawlkhat pen a kikhakkhak pan ai ciang a, ei a ngah masa pen suak ding hi ang ei. Inntek pawlpite zong hawm nai kei lai inte amau maw. Nashville pawlpite hi na, mai kum July kha ciang na ei a hun zang ding hi na. Hiah a nuai-ah ni thupite a annate ah at khak loh ci ni maw. Hiah bang dan hiam cih leh a nuai lamah a at uh February bang hi leh 20, February 20 bel phamawh kei na, hih March kha kal thumna cih khawng. Tuate hiah third bek a at ziau in ah third Sunday a cih nopna hi a. Tuate maw, first a cih khawng, second cih khawng, third khawng om leh a nunga Sunday, hua a nunga bel Sunday bel a sam in a yanga pawlkhat in tel lo ai cianga tua kigen in ah, hih tampi kipua lo in ah, calendar dong mi kim in a kisam hi khin khol lo mah tawh, innkuan khat a khat ta ai cianga innkuan kim a ngah theih ding le single ten dong ngah theih ding in ah, kigel in ah, tua ciangin ah Sia Sangpite a ding zong thusiamna tawh kong puaksak uh hin maw. A den ciangin ah, khangno makaite na na hawmsak in cin. In, hih hawm ding lamsang pen khangno makaite na tavuan la leh cih deih hi manin ah, Pa Thang in hong piaksak leh maw. Khangno makaite hong pai un la. A lom gol zaw deuh bel a tam zawte hi pah lel in cin. En, tua a man maw, a man bel tam kei e. A masa bel ZBC in ah mawk piak ding cia ngaihsun in ah, a yang a mawk piak leng lawmten, hih bangmah man nei kei ci kha leh ci in ah, en kikumkum in ah, OB teng in ah bang mete le pek nga ci leng ai ve le ci zong kigen. En a tawpna ciang pek nga ci zuzen bel naupangte kipia le zong kideih nawn lo hi mawk ai ciang a, en 10 bek ci ni ci in ah, i 100 maw. En tawm na sak uh leh a tungsiah na piak nop zahzah pia thei ci hi. 10 le a tungsiah maw. En tua bel a pia ding kikhan mahmah in cin om dingin lamen hang e. Tua teng, hih calendar vai tawh kisai tua a kipulak hi ni in ah, en Topa in ah thupha hong pia lungdam mahmah hang cih pulak nuam hang e maw. En dena kong gen mah bangin ah, en i gel i tupnate a beisa hun in ah, i thungetnate Topa in thupha hong pia a, nungkal sung Nashville, Tennessee ah, i pawlpi kum 10 cin la phatna, Pasian min phatna album i bawlnate ah va kihel thei in, tua lai a mun ah ei kiang pan hong a sa teng, a masa teng bang hong ciah pah thei pah hi lel maw, zan khat giak zan nih na ah hong ciah phei hi ta hi ve maw, vanleng kuan a ko tawh kilaih lian keu ciang a zan khat bek giak kha dan uh suak ve. A la zan nihna bel on the way suak lo dia, siampi te pawl, mangpi te pawl maw, amau vanleng kuan a giak uh ai tam thei lo, zan thapai a tu uh hiam la thei lo maw. Ko tun lian le amau hong pai, hong puak in ah, hong pai phei in ah mawtaw tawh, ko a mawtaw uh zang in ah ko tai khia pah ai ciang a amau kinusia pah, kilaih lian dan kai ve uh a. In tua dan hi in ah, ai zan a Topa in ompih in ah, sep ding bawl ding a kilawm a kituak in hih theih bangbang, i hihnate Topa in ompih a, tampi tak gualzawhna ngah i hih manin ah nakpi takin lungdam hang cih lungdam ko ding. In tun mixing ci in ah tua, sia Pastor Toshi tawh, na khat khualtawng tawh tua om lai, studio te maw, a studio min zong Blackbird kici in ah, a pawlkhat zong za khin tan cin. Ei pau in ah gen ni ci leng vasa vom suak ven cin maw. In, va ak bel hi lo maw, ken zong khat vei ni a ci in ah, hua teng ah zong Blackbird na cih mawk uh pen ci a, va ak hi mawk lo hiam ka cih leh, va ak hi leh va ak a, at de ciang a maw, va ak na hi lo dan hi tua kei. Blackbird ci a ciapteh ding hi pah len cin, tua studio golpi hi in ah. In, i gen pak theih ding in ah, a lamdan pen a dang, dangte zong tampi om in ah. Hia, i awlletna i zat pen hi tak ah, hih a neuno khat ahi ve. Amau a pen, uang gen lai kei ven hih, piano ciapi sang gol zaw lai ve aw. Hia, hih, hia tan, hia panin hih tan khawng pha hi. In, a mixer suak mah lo de mah tawh. Mixer pi pen tua cia pha in ah. A channel bel 96 channel ci in ah. A zat nading zong om hiam thei lo, ken tua zahzah bel maw, tam masa lua. Ei a bang hi teng zong, a kilungam dekdek maw. Ei ciang a, en tua bang hi, a gol dan, a liat dan. En a man zong tawm lo, tua bekbek zong pen, a million one point cih khawng hi dia ve, million a pai ci mawk ahi ve. Ei bang nei leng zuak leng ban, biakinn lei nading fan hoih nong dia ve maw. A yang mau pen awkhumna zang in ah. En, tua tak ah mi minthang tampi tak, mi minthang ka cih teh la lam ah maw. Mi minthang tampi tak a na khum hi in ah. Ei mi sung pan ei a masa pen dan suak hi e, tu tungah pen maw. Leitung bup, vantung dong hi mai hi, hi mai, sai ve, na khan lua maw. En, Pasian in ah thupha hong pia in ah, i thungetnate, i gelnate, Topa in ah thupha hong piaksak in ah, a kisa late, a kiphat, Pasian min phatna khempeuh, Pasian minthanna ahih ngiat nading pen, tua pen Topa kiang i apsa ahih manin ah Topa in ah thupha hong piaksak ding hi cih zong pulak nuam lai hang hi. Tua mah bangin ah, hia lai-ah hong kihel Tulsa lam pan hong paite, Portland pan a pai zong khat om in ah, Kap Hau. In ah tua lo a dangdang mun dang pan a ka theih loh zong tampi tak hong pai lai ci ni maw. Tua bek tham lo a Florida pan a lawmte khat bang pen tua thu a zak ciang a, tua studio mahmah mu nuam ing ci a, Florida pan a mawtaw tawh hong hawl to ci zen ahi ve. En hong pai to in ah, nong noset kei in ah, ahi en nian ning a hong pai hing ci zen ahi ve. En a tua tak a, tua lo a program om kei leh kimawk lut thei lo. A kongkhakte bang uh security koh tawh hi lian in ah, i va ngakngak zong a hong hon ding peuhmah lo. Mu nuam ing ci leh zong ngah lo ding dan hi in ah, tua hi ciang a, tutung pen Pasian in thupha hong pia in ah, hih lasa siamte ahi zongin, music siamte ahi zongin ah tampi tak in ah, mit hamphatna ci ni maw, tuate theihna hamphatna tampi tak a kihawmkhia zo suak hi in ah, en tua hong kihel khempeuh zong Topa in ah thupha hong piaksak hen la, mailam ah i mi i sa sung bek tham lo a, leitung level ah maw, minam dangte lakah zong Pasian minthanna, Pasian min phatna i neih zawh nading in ah Topa in ah thupha hong piaksak ding thungen lai ding in ah a kipulak hi hang e. In maikal sung humsel teng hong zasak ning in ah, Tukwila veng pen, ya, Pa Dalte nu Hung, Hung Nuamte in maw. In tua ciang in ah SeaTac veng pen Pa Thangte in hi ta ding in um hi. Pa Thangte in, nunga bel Khualtawngte in maw, Mangpite in maw, khat pai phot ven maw. In tutung pen Pa Thangte in hi ding hi. Ahih kei leh Lialiante in amau min pua suak ding maw. In tua ciang in ah Bethel vengte pen, ya, Thangpite in, Thangpite cih ciang in ah, a bana Thangpite maw. Na thei zo hiam thei lo maw. In Dimboih in ah hong khak ahih ciang a, a bana Thangpite cih ciang a, in na u Langte hiam ka cih kik in ah, a ti cia ding a, in, ya, Langte, Ciangte in ah hi ding maikal maw. Tua ciang in ah Sani thungetna pen, ya, Pa Pau Thang Suan Paute in, in Nu Nian Lun Cingte in maw, in tua Sani thungetna maikal ah i neih ding teng tua teng a kizasak hi in ah, in tuni Topan thupha hong pia, sepna bawlnate Topan hong lawhcingsak nakpitakin lungdam hi cih pen pulak nuam lai hang e maw. Tua bek tham lo a, tua i lakhum ding vai bang, Sia Pau Liante pawlpi bangin ka lai sai ciang a, no koi ah bang ding a, no kiangah om lo maw hong ci. I lai in ah ka om te zen mah lo dia, ko kiangah om lo kisa, khua sungah zong om, a inn ah zong a nei tampi tak om ci-in. Tua ciang hih lai a thupitna pen cia, amau a gei a om napi in amau na phawk kha lo dan hi tua ken. Ka lai sai, amau peuhmah phawk lian ung ei ci-in ah. A phawk uh leh bel zakai thuah ta maw. Zakai cih ciangin ah, hih samsam leh bel lopdam thei lo maw. Amau mai nipi ciang kum 10 cing hi ta hi ciang a maw a pawlpi uh. Tua ciang a, in tua kal khat sungah sep ding bel baih lo ding, ei bang lakhum ding pen kha nih kha thum hi a, la kilem lem ding cia i hih kei nangawn pen, hua tak tun ciang a lem lohna tampi tak om ahih ciang maw. In tua hi ciang a, in tutung a, i nasepnate pen, i mi i sa sung a kipanin ah tampi tak adingin ah thupha ahih ngiat nadingin ah, mailam ah i kalsuan nadingin ah first step hi ding a, a dangdangte pen Topan ah hong ciangto, hong ciangto ding a, leitungah Topan ah i mi i sate Topa hangin ah hong lapsangna ahih ngiat nadingin ah, Topan ah thupha hong piaksak ta hen. Khai leh, Sunday school te adingin ah thungetna nei ni in ah, amau tawh kician ah, Sunday school class ah pai dingin ah kithawi ni maw, thungetna nei ni. Topa Pasian, lungdam ung, nuam ung, nong in nong hehpihnate kicingin lungdam kong ko uh hi. Tuni na thawhkik nipi ni, November kha ai dingin Topa, nangmah in ah nipi masa penpen nong siksak a ka nuam uh hi. Ni sagih val tuni ni giat ciang bang nong kalsuanpih khin a, sepna bawlna kalsuannate zong thupha nong pia ka nuam uh hi. Tuni na thawhkik nipi ni hunte ah biakpiakna hong pai na tate mimal kim thupha hong piaksak ta in, a diakdiakin ah Sunday school naupangte thu kong ngetsak uh hi. Pasian, pawlpi adingin, aw Topa, kote tha hong laih ding, kote tha hong dawn ding, aw nangmah mizatte ahi ding, tun a neu a kipanin ah Topa, na kammal tawh, na thu tawh Topa, na la tawh Sia siamahte in pantah in, makaih in, lamlak nate khempeuh thupha hong piaksak inla, na tate hong khansuah in, hong picingsak in, aw Pasian, nangmah muan le suante ahih ngiat nadingin ah tuni in ah thu kong ngetsak uh hi. Pasian, na tate thupha hong piaksak inla, na minthan nadingin a nuntaknate hong uk inla, hong mang ta in. A hilh ding sia siamahte i muk le kamte nangman thupha hong piaksak inla, nangmah deihna tawh kituakin hilh in, makaih a lamlah zawh nadingin zong Kha Siangtho in ah hong makaihsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thungen in na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam mah ing ei leh. Thuzaksakna a kicing taka hong neihsak le maithak hong muaksak le birthday neite a dia thu hong ngetsak siapa tungah nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah mi kim i kihel theihna hun khat hong ni in ah, Pasian tungah lungdam kohna, tetikhanna, khat le khat thakiopsot nopna zong a gen nuam hun a zang nuam mahmah le tetikhanna hun khat a hong hi ni. Tua ciangin ah Tennessee panin ah zong sanggampa Suan Thang in ah zong gen nop na neih leh zong nang zong gen thei maw. Tua hun ah in ah, tetikhan nuam i mah le a om bangbang a bantakin ah a sam hi ni in ah, tua khit ciangin ah, tetikhanna hun i hon khit ciangin ah sumpi donna lamah pai ding i hih manin ah, den ciangin ah sumpi hong donsak dingin ah, hua a nungah Pa Khup le Pa Pau nu nih hong cial khol pah ning, den ciangah sumpi dong dingin maw. In ah tun tetikhan nuam i mah le tetikhan nuamte khutbetna tawh muak hi ni leng pai nuam hun a ngah dingte mah leng pai vua le. I om pak kei leh a banah pai ni in ah, sumpi donna lamah pai ni in ah, sumpi hong donsak dingin a gen maw, Pa Pau le Pa Khup amau, ya sumpi dong dingin a mai hong pai unla, Lai Siangtho mun khat kong sim khit ciangin ah, Sia Pau in sumpite ngapsakin, sumpi don sungin ah lialian in ah Pasian min phatna la a sa dingin ah amah na kiging khol henla. Tua khit ciangin ah a dangte zong Pasian min phatna a nei nuam i mah le zong tu tunga lakhumte bang ei i zak tawm mahmah lai ci leng, in amau a lemdan a lem kei leng mai kal ah zong kingah lai maw. Tua in ah sumpi don sungin ah lialian in ah lasakna hong nei ding hi cih tua kisak hi ni. Lai Siangtho sim ning. Nget in ne in a kekseu theihna, gutate in luh in a guk theihna, hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luh in a guk theih lohna, vantungah note adingin khol zaw un. Sumpi hong ngapsak dingin a Sia Pau sam ni. Khai le Topa biakpiak nadinga i ken i sumpite khut ah tawi-in apna nei ni. Topa Pasian, tuni biakpiaknate kong lui laitak un ah lungsim pumpi bek tham loin nong piaksa pilna siamna tha le ngalte tung panin, ka lawhnate tung panin, thumanna tawh kong paipih uh sehsuahte ahi zongin, citpiaknate ahi zongin, biakinn ading building fund-te ahi zongin, mission fund-te ahi zongin, na mainuai-ah kong ap uh hi. Pasian hong sansak inla, na minthan nadingin hong zatsak ta in. A pia mimal kimte tungah zong na kamciamsa om mah bangin ah, na thuphate a mit in mu in, a khut in lawngin, nangmah tungah lungdam kohna tawh na min hong phat theih ding zah dong dingin Pasian nangmah in ah hong thukiksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam mah ing ei le, lialian khutbetna tawh muak ni ei. Ai. Ei zong Topa min phatna maw, a nunga, hih la pen, ei zong kisuaksak in ah, Topa anglum maw, Sia Thang Tawng i ngasak in ah, i khui sunga dinga kihel mah hi. In ah, recording bawl ma, Biakinn ah sa leng ci ci-in ah kisa man mahmah lo hi cia. Tu-in ah recording khit ciang maw, hih tawh min phatna nei ning ei leh. Topa ompihna huang sung mah nuam bel, Topa ompihna ang sung mah nuam bel hi. Hehpih ding om lo hi. Hehpih thei ding om lo hi. Topa ompihna huang sung mah nuam bel, Topa ompihna ang sung mah nuam bel hi. Hehpih ding om lo hi. Hehpih thei ding om lo hi. Joseph bangin ka gualzawhna, Samson bangin ka thahatna, David bangin ka muibutna, nangma ompihna hi Topa. Joseph bangin ka gualzawhna, Samson bangin ka thahatna, David bangin ka muibutna, nangma ompihna hi. Topa ompihna hi ka khamuanna, Topa ompihna hi ka gualzawhna, ka thahatna na hi, ka maingalna na hi. Joseph bangin ka gualzawhna, Samson bangin ka thahatna, David bangin ka muibutna, nangma ompihna hi Topa. Joseph bangin ka gualzawhna, Samson bangin ka thahatna, David bangin ka muibutna, nangma ompihna hi. Hey, hey. Nang ompihna munah ka kha in nuamsa hi Topa. Na vangliatna kilatna nong ompihna hi. Nong ompihna munah ka kha in nuamsa hi Topa. Na vangliatna kilatna nong ompihna hi. Joseph bangin ka gualzawhna, Samson bangin ka tha Nopci mahmah ei, a nungate bang lam phial dekdek hiam na thei kang maw. La pen mihing lungsim a la mahmah hi. Pen tua ei sakte ciang cih tadap, mi minthang zaw deuhte ci ni maw, ei mi sungah zong a minthang tampi tak om in ah, kua i ta khat in tunung lam bangah Aizawl lamah ci vaw, lasa minthang khat pen, nang pen kha khat in a khat vei zi hong pai in ci, ci a kigen hi ci. Bang hang ci leh amah pai ci kitheih leh pen lampi tengah mi in a pang in a lam kigak mang, traffic mang dan hi tua kai cianga. Mi minthang lasa siam cihte khawng a thupi mahmah hi a. Ahi zongin ah, dena Lia Lian hong sak mah in ah, Topa ompihna ahi kei leh bel lauhuai maw. Tun gentehna bang ah Michael Jackson te bang minthang lua kisa a, nungakte bang kipumpiak lua kisa a, guaktang phial hi mai ve. A na khat tak cianga, a lawp lua ahi cianga, a puan teng uh suah in lawnkhia in cih khawng tawh in, kha nasepna bel khat na hi in ah, a hiang kha gilo nasepna, kha nin nasepna khawng om thei lua hi cih pen. Tua ahih manin ah Topa hong piak awte, siamnate pen Topa lamah, Topa phatna i zat tak ciangin ah Topa minthanna kilang ding hi cih zong, tuni in ah Topa min phatna a neite zongin, a nei lai ding khempeuhte zong mailamah Topa minthanna ahi ngiat nading pen nakpi tak thupi hi cih pen pulak nuam pahpah ing ei. Topa ompihna dena, khamuanna hong piakna, thahatna hong piakna, Topa ompihna om kei leh tuate om thei lo ahi a. Topa ompihna mimal kim a ngah kim ding leh Topa in ompihna ngah hi ci-a a tel kim dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Thungetna hun zang ni in ah, dena i pulaksa mah bangin ah i thungetnate Topa hong dawng in, dena themkhat khuh pian lai ka ve. Kei nunga Arizona ka pai a kipan a tua ka khuh pen hong om suak in, nitak bang ka lup ciang nasia zaw lai. A hiang zani zanhal ci ni hua, Nashville pan pen tampi tak nuam tuam peuhmah. A hiang a khuh ka kei bang bel ka khuh pen, nu i gamla hi kei ven, ka nu zong khuh sau nei cianga, nunga nung nipi in a khat vei gen khin ing in ah. Tuate pawl bel gam a kipiak ding hoih lo pawl hi in ah, a hianga na hoih pen kilawh nuam lo se in, a hoih lo tata natna khawng kilawh nuam se hi se in maw. Leitungah pen a poi dan ci ding hiam maw. A hoih lo tata khawng pen kicing in kilawh baih se in maw taw. A hoih, na hoih pen a kilawh ding haksa mahmah. Ahi zongin ah Pasian in ah, a thu um mite dena i gen mah bangin a hoihna tawh hong ompih nak leh Topa na hoihna in eite hong lawh ngiat ding hi cih zong kipulak nuam ing ei. Kei bang nuam tuam peuhmah ta, ka kong nat zong nunga ka gengen pen tun nuam tuam pi a nuam tuam, phawk lo dekdek phial zah dong dingin ah Topan a cidamnate hong pia kik a, tua lungdam koh ding hi cin. Tua mah bangin tua dena i gensa lakhumnate zong tun amau a zo ding ta ei. Tua ahih manin ah tua tun nitak ciang dong sem lai in cin. Cing ciangin ah pawlkhat a om lai teng hong ciah ding hi ta in maw. Tuate Topan a ompih a cidam takin a hong ciah a, tu tungah sepbawlnate hangin ah dena i gensa mah bangin ah Pasian minthanna a masa penpen in hi hen la, a nihna ah i pawlpi a ding ahi zongin, i ZBC gam sungah ahi zongin, tua lo i mi i sa sungah Pasian minthanna kilat ngiat nadingin ah, tua pen thungetna zom lai ding hi hang cih zong pulak nuam ing ei. A dam lo, a hat lo, a dang om tuan khang mate. Nusuakte tuni mu kei veng na hong kikhawm zo lo. A kikhawm ngap nai lo maw? Ok. Kikhawm ngap nading zong thungetsak ding hi cin maw taw. Biakinn a tung zo nai lote zong biakinn tun nading, a biakinn tung teng man a thu i ngetsak kei leh, hih lai-ah i gen pen amau za tuan lo ding ciangin maw, Pasian mai in ah a lamdang in ah, i thungetnate hong dawng a, Kha Siangtho in ah amau lungsim mah a na lawn nading pen thungetna mah a panpih ding hi hang cih pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah Kawlgam lam mate zong thungetna phawk lai ni ei. A hong sawt toto ta in, thu lamdang lua tam nai lo in, a lamdang ci leng a si a mang, a news a i nak leh a si a mang, tuate galkapte tua zah si, mipi lamate tua zah si ci khawng a kiman a kihen vive hi mawk ahih ciangin, thu hoih khat zong om lo in, tua manin ah Pasian in bang deih hiam cih bel en thei zo khang in ah thu ngetpih ding hi hang cih zong pulak nuam lai hang ei. Tua manin ah a diakdiak in ah i lungdam koh ding bel 2021, kha 10 sung Topan hong kalsuanpih dildel in ah, tun kha 10 le kha khat hong lutpih. Udah i kei kei nung kha nih Cian nawn lo hi maw, kai ve, 2021 ai maw. In tua ahih manin ah Topa in ah hih kumte zong kuamah kuamah pelem lo a, pawlpi sungah a neu a lian in ah kimtakin ah kumte kantan bek tham lo in ah mai kum ah pawlpi kum 10 cinnate ah zong nuamtak a i kihel theih nading ah tua zong thungetna phawk ni cih pulak kawm in ah i vekin ah thungetna nei khawm dingin ah hong sawn nuam hi. Note nih le thum kithutuakin thu nong nget uh leh keima min suangin na ngetnak uh leh na omna, na kikhopnak uh leh note laizangah ka om hi ci hi in ah Topa Jesu kammal. Tuni in ah Topa lungmuangin nangmah kammalte bulphuh in na tate na mainuai ah Topa khatvei kong kun uh hi. Pasian, tuni nangmah hehpihnate sangin a dam lo a hat lote damna hatnate nong piaksak a, natna sanna a thuakte noptuamna nong ngahsak a, aw Pasian ka nuam uh hi. Khualzin gamvakte Topa a tamzaw in nong tutpih kik a, ka lung uh dam hi. A om laite zong cidamtakin ah hong tut dong a sem a bante uh Pasian nangman na ompih inla gualzawhna tawh na tate nangman hong makaihsak ta in. Hih Topa nangmah minphatna, geelnate, sepnate, Pasian nangmah kiangah kong apsa uh ahi a, nangman thupha nong piaksak a, aw Topa ka lung uh dam hi. Topa nangman na minthan nadingin ah thupha hong hisak inla, hih phatna la a kisaknate khempeuh nangmah minthan nadingin hong zang inla, Topa a hunte, a naite hong pia in, a nuntaknate hong pia in, a pil a siamnate hong pia, na tate khempeuh adingin zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah adingin a sepna uh hi a, Pasian nangmah in ah na tate mihingte i piak theih loh, piak zawh loh lungnopna thupha, gualzawh matutna thupha le aw mailam a kalsuan nading Topa ka muh ngei nai loh thuphate kong honna hong suaksak ngiat in cin zong na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. A sem a bawl laite nangman na ompih inla, aw Topa a ciahte lamkalah nangman na cing na kemin, lauhuai dipkuap a tauhnate tawh kipelsak inla, aw Topa Pasian nangmah min tawh kalsuanna khempeuh na ompihna, aw teci manphate hong hisak ngiat in cin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian thupha hong piaksak ta in. Aw na sisan tawh na phuhsa ZACC pawlpi thupha nong pia a, tuni ciang dong nong kalsuanpih, aw 2021te zong kha 10 sung nong kantanpih a, tuni Topa kha thak nipi masa penpen ni zong nong siksak a, nong lutsak a, ka nuam uh hi. Ni giat sung bang Topa nangman nong kalsuanpih a, ka lung uh dam hi. Pasian nangman a ka neih lai uh kha khat le Topa kal thum bang ka neih lai khempeuhte nangman ompih inla, hawm ding gel ding ngaihsunnate khempeuh kul le kitangsam bangin Pasian nangmah in ah hong makaih inla, hong kalsuanpih nadingin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian nangman hong makaih ngiat ta in. Aw Pasian, nang lo tawh kote guaksuak ding hi ung. Nang ompihna om kei leh kote ma tun lo ding hi ung. Gualzo lo ding hi ung. Pasian na tate mimal kim tungah nangmah ompihna hong kilangsak inla, Topa nangmah hangin ah gualzawhna matutna, aw Topa Pasian a khangto, a khangcing na tate mimal kim ahi dingin ah thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, tuni nangmah biakpiakna hong kihel na tate khempeuh Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Nangmah kiang pan hong pai nopna thupha ngah in, lungdamna thuphate tawh nisim mah in ah nangmah tungah lungdam ko zo na tate mimal kim hong suaksak ta in. Tuni in ah damlohna hangin ah, Topa pumpi ngaplohna hangin, Topa a hang tuamtuam tawh Topa Pasian hong pai zo lo khempeuhte zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah amaute na na ve inla, pumpi dam lo hat lohnate khempeuhte zong Topa nangman damna hatna hong piaksak inla, aw khalam thazawngkhalte, Topa a pu a bahte khempeuh zong nangmah in ah Topa hong phong kik inla, nangmah sungah nuamsa thei dingin Kha Siangtho in ah sathau hong nilh kiksak ngiat ta in. Aw nangmah mah in ah Topa a khutte, a khete, a lungsim ngaihsutnate, aw hong puah hong zun inla, aw Pasian nangmah tungah lungdam kohna sim loh, aw Topa leiba dang neih loh lam Topa phawk a nangmah mai-ah hong zuansak ta in ci-in na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Aw ka Pasian nangman thupha hong piaksak lai ta in. ZACC pawlpi thupha nong pia a, kum 9 val tun sawt lo in ah kum 10 Topa a cing ding ta a, hihte khempeuh nong hehpihna hi a, nong ompihna hi a, lungdam kong ko uh hi. Pasian, kum 10 cin lungdam koh nadingte khempeuh ah zong Kha Siangtho in hong makaih a, sepna bawlnate ah Pasian nangmah ompihna a lamdangin hong ngahsak ngiat inla, kum 10 cinnate Topa lungdam takin kipak takin nangmah min phat theih nadingin ka geelna ka ngaihsutnate uh le geel lai ding, sep lai ding, bawl lai ding khempeuhte zong Kha Siangtho in hong makaih a, aw Pasian nangmah minthanna kilah nadingin, aw Topa sepna bawlna khempeuh, ngimna tupna geelna khempeuh nangman hong makaih ngiat in ci-in zong na khut sungah ap-in thu kong ngen uh hi. Pasian nangman thupha hong piaksak ta in. Pasian nangmah hehpihna hangin ZACC pawlpi tangin ah Topa khuamial gam a dingin Kawlgam ah Topa nangmah thei lo mite mai-ah a kuan U Seng Win-te, Daw I Taung-te thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangman amaute thupha hong piaksak inla, a sep a bawl a kalsuanna a diakdiakin nangmah lungdamna thu a pulaknate ah vang hong neisak a, aw Topa Pasian mi tampi takte in Topa nangmah hong mu-in nuntakna a ngah nadingun ah thupha hong hisak ngiat ta in. Na khut sungah ap-in thu kong ngetsak uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa pawlpi sungah sepna bawlna, aw Topa Pasian pawlpi kem dingin nong koihnate ka lungdam a, keimah mimal hihna tawh Topa cintakna nei keng. Pasian nangmah in ah hong makaih lai inla, hong kalsuanpih inla, nangman hong ompih tawntung ta in. Topa pawlpi ah nasepna huh dinga na koih upate, numei makaite, khangno makaite a kipanin Sunday school-te, aw tua bek tham loin music, Topa worship team-te a kipanin media team-te, Topa ka kihelna kimah na Kha Siangtho in ah hong makaih inla, na tate ngaihsutna lungsim Topa nangmah in ah hong uk inla, hong kalsuanpih ngiat a, nangmah adingin kote mapang khawmin, aw Topa Pasian ka sep ka bawlna khempeuh nangmah minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei, nong hehpihna kote adingin kicing hi. Nuamtakin ah nangmah phatna zat theih nadingin hih bangin ah biakinn hong kawm inntek pawlpite zong thupha hong piaksak lai inla, amaute sepna bawlna kalsuanna nangmah min tawh, aw ahi a tatna khempeuh Pasian na minthanna hong kilangsak ngiat inla, nangmah hong thei mite adingin nangmah sungah kipumkhatna khang semsemin, hong thei nai lote in zong hihte a muh tak ciangin Topa nangmah khuavak a muh nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Na tate Topa, pastor pan a kipanin a seppih pawlpi makai khempeuh, numei lam khangno lamte a kipanin a neu pen dongin ah Pasian nangman ah thupha hong piaksak ta in. Topa nuam ung ei, Kawlgam ah ka u ka nau ka sanggam ka mipih ka sapite uh thu kong ngetsak uh hi. Topa nangman ah hong hehpih in. Kawlgam galkap gitlote gitlohna hangin tu laitakin ah, aw Topa, minam dang hi lo napi, Topa khat le khat kilang nei-in kimat kihennate thuak bek tham loin, aw Topa mulkimna om loin khat le khat kithatin, Topa Pasian, bang hang cih kote in ka thei zo kei uh a, ahi zongin Pasian nang na thei hi. Topa Kawlgam a manlangin ah Topa nangmah deihna bangin ah ki-uk inla, nangmah hong it hong zahtak mite man ah ukna aana lenin, na mite Topa na khuavak a muhsak ding bek tham loin, aw Pasian nangmah hoihna tawh Kawlgam ki-uk henla kikalsuanpih a, Topa nangmah nasepna lamdangte ka muh nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin ah galtai a omte khempeuh zong thu kong ngetsak uh hi. Aw Topa, a taina munah nangman na cik na kemin, a kalsuan nading uh lampite nangman hong honsak in. A tai zo lote zong Topa inn ah nangman bittakin hong kepsak inla, aw natna satna hangin lauhuainate pan ahi zongin, hih galkap gitlote lauhuaina pan ahi zongin, nangman hong kepsak inla, hong cinsak inla, aw Topa, nangmah ompihna na ngahsak kim ta in. 2021te Topa Pasian haksatna kawmkal panin ah kantan zo dingin ah nangman na ompih ngiat inla, kum thakte ah, aw Topa Pasian nangmah tungah lungdam kohna tawh na min hong phat theih nadingin thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Hun haksat, thusia lasia tampi tak om kalah Topa na pawlpi nong kem a, natna satna om lo hi loin nangman nong ompih a, tuate ka kantan zo uh a ka lung uh dam hi. Haksatna om lo hi lo a, haksatnate Topa nang nong zawhpih a ka lung uh dam hi. Pasian nuam ung, nong hehpihnate Topa na tate adingin ah, mimal kim adingin ah kicing a, aw Topa Pasian, nangma hoihnate mu in, nangma hoihnate teci pangin lungdam kohna tawh na min hong phat zo dingin na tate mimal kim a thakin ah thupha hong piaksak lai ta in. Tuni na kammal ka zak ding uh, Topa nong hopihna kammalte na tate mimal kim adingin nangma hopihna hi henla, a za ngai mimal kim adingin nangmah sungah kilamna nei in, nangmah sungah phungvuhna nei in, nangmah sungah gah tampi gah a, a khangto nuntakna a ngah mimal kim ka hihna dingin ah Kha Siangtho in hong makaih ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thute ngenin na khut ah thakin ki-ap ung, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh. In tuni i ngaihsut khop ding kong tel Lai Siangtho pen Efesa a lian 4 a neu 15na. A thulu dingin ah bang tel ka hiam cih leh, a khangto thu um mi ci-in ah ka tel a. A beisa kha sungin ah ZBCA Sunday i zang a, tua ma in zong July kha pek panin ah ZBCA kum ci-in ah hong khangtosak Pasian ci-in ah Korintu masa a lian 3 sung teng siksan in ah thu i gen a, hong khangtosak Pasian nei napi in ah ei bang hang khangto lo ding cih hi mawk ahi ve. Tua manin ah November kha sung pen a khangto thu um mi ci-in ah, thulu, nipi masa in ah i guan a, a khangto dingte hi hang cih pen, hih November kha sungin ah ngaihsutna nei ding hang a, aw Topa sungah a khangto dingte hi hang hi. Nang bek hi lo, amau bek hi lo, kei zong a khangto ding hi ci-in ah ei le ei i kimuh nading zong nakpi takin ah thupi a. Tua manin ah Efesa a lian 4 a neu 15na ah eite a khangto dingin ah Pasian in hong deih hi cih thu tuni in ah kikum dingin ah kong tel hi. Sim pah leng maw. Itna lungsim tawh thutak genin lutang ahi Khazih tawh i kipat dongin i khangto ding hi. Khanto nading hong gen hi pah hi ve. Hih pen Paul in ah Efesa pawlpite tungah lai a na khakna hi a. Efesa pawlpite zong amau i pianzia pen Paul khualzin masak lianin bel Efesa khua ban kei in ah, a khualzin nihna le khualzin a tawpna a thumna ah banin pai kawikawi a, Efesa pawlpi pen pawlpi picing na na hi a. Efesa khat, nih, thum, li, nga ciang bek om in ah na sim le uh cin Efesa pawlpite Paul in a laikhakna ah bang khak hiam cih tak in ah, ngana bangah innkuan sung ki-it kilem nading gen a, ei na, tate aw, nute aw, pate aw, ci, innkuan sung ki-it kilem nading gen a. Hih lina sungah zong pawlpi sungah ki-it kilem nading thu mah a na gen hi a. Tua manin ah hih lai-ah itna lungsim tawh thutak genin ci-in ah, ei pau in ah thutak ci a, thutak i cih leh thuman a kibang hi. Manglai in ah gen ni ci leng the truth hi lel maw. The truth hi in ah ei pau a bel thutak zong ci-in ah, thutakte thuman hi lel, thumante thutak ci hi tel ding in ah tua. Paul in hih lai-ah a na genna ah, genna cih pen speaking, Mangte in ah speaking ci-in ah, kampau kizang mahmah in ah, kampauna sung panin ah thuman le thuman lo pusuak cih pen hih lai-ah om a. Hih Efesa Lai Siangtho sungah na en le uh cin, khemna, khemna cih ciangin ah Mangte in liar a cih dan maw, lie, zuauphuak, ei pau a pen zuauphuak suak ta ve maw. Khem cih zong bel a tuamtuam om in cin, tua pen zuauphuak, ahih kei leh thuphuak na tawh pawlkhat kamzawl ci-in ah, Pawlkhatte bang kamkhum mahmah cih khong maw. Tuate zong pawlkhat a man zong om, a man lo zong om veve, kamkhum khempeuh zong na khat khol lo maw. Ko Kawlpi a ka om lai uh, saitangte pen kamkhum deuh se ci diam maw, a kam uh. Ai cianga saitang kamsiam ci se hi na amau. In a taktak ahi lo ciang, kamsiam cih khong, a kipaih cih khong maw taw. In tua pen amah hih Lai Siangtho zong en leu ciang figure of speech in a gen a, kam gentehna a tuamtuamte in a, a kam hoih dinga puahna tuamtuamte khong zong zang a. Tua manin a thu le la genna ah hih ah bulphuh a na na gen a. Tua manin a speaking in truth ci nia dai ve, Manglai sungah maw. Hih ah ka at ngel ing in a, om ing in a, okay. But speaking the truth in love ci nia dai ve. Tua manin a kampau mupaunate pen kamsiam bek hi lo dingin a, in love, itna tawh gen ding cih hih lai-ah na na gen in a. Itna cih ciangin a nungak tangval hoih kisa i gen pen a tuam khat maw, tua itna pen tua hi lo. Lai Siangtho sungah itna a tamzaw pen a kigen nak leh agape itna ci-in a, Pasian hong itna a na genna hi a. Topa kiang pana i san, ahih kei leh Topa hong piak itna tungtawnin thumanna tawh kampau ding a cihna hi zen ahi ve. Bang hangin tua ci hiam cih leh, Topa tungtawn loin kuamah thuman lo cihna hi zen ahi. Topa tungtawn kei leng maw, ka lai sai, thuman loh ding pen bel na sia lua hi ven. Nung ko ah lawmte tawh vakna kiho in a, saklamah khualzin mite pen, saklamah mite na thuman hong sa, pawlkhatte bang siamna nei kisa pian ci-in a. A yang a hiah Sia Pau Lian i sungpa in bel a gen cianga, ka lai, Burma mi ho, mi bang ci hiam amau zo, saklam pau a gen in a, Kawlgam pan a hong pai i mipihte bel zuau bekbek hi ci zen a gen ci. A hang pen bang hiam cih leh, amau kiangah zintungte pen in thuman na gen lo cihna hi ve. Tua ciangah amau zong khemkhem dan le kilawm maw, khem tuak dan hi tuak le kilawm a gen ciang. Tua ciangin a thuman gen lo pawlkhat. A yang ko paina lam khong bang bel ei mite pen, tua dan a big businessman hi lo na, businessman bel hi na, ei puak zawh zah tawh singtang vak hi mawk ahih ciang khem ding ci peuhmah om peuhmah lo hi zen ahih ciangah maw. Ka nau hong lei un ci-a, kiniamkhiat taka pai na, na inn uah kong tung thei ding hiam cih na bawl. Tung thei ding hiam cih leh van ngasukin tum, tungsuk pai ciangah tung thei kei nute cih zong om thei nawn lo cih dan khawng hi na. En tuate bawl bangah bel a tuam khat cin hi na. En ka cih nopna ah thu um mite sungah thuman, ahih kei leh thutak om i cih pen the truth. Tua zong the truth cih zong a taktak in ah thuman koi ah om hiam? Den ciang ah gen lai le hang maw. In hih lai-ah a genna ah, bek kipak leng maw, den a lutang ahi Khazih tawh i kipat dongin i khangto ding hi. Hih lai-ah i khangto ding hi ci-a a gen in ah, a Mang lai-ah bel all things ci nia dai ve, hiah en leu cin. Grow up in all things ci. Bang hangin ah i khangto ding ci ciangin ah, Tapidawte nuntakna sungah Khazih sungah i khantohna, mimal khat tung nangawn ah Topa adingin ah a vekin khangto in, pawlkhat a khut bekbek khang, pawlkhat a khe bekbek khang, a tamzaw bek a kam bekbek khang dan ahi ve. Cih nopna bang cih leh, um mai ngei, um mai ngei ci-in ah lungsim sungah pai lo. Tua ahih manin ah a khutte khang thei lo. Topa adingin na sem ding cih leh kalsuan lo ahih manin ah a khete khang thei lo in. Nidang a Mangmute in ah, Mangmu cin in ah maw, hih thugen siamte in ah ciamnuih le cihtak a a gen dan ah, vantung ka tung a, tua lai-ah ka et leh mi khat zong mu lo in ah muk bekbek ka mu hi ci zen ahi ve. Muksanza a kizut pawlkhat le om tuak maw, numeite hi tuak maw, muksanza a kizut. A zut lo pawlkhat zong om in ah, a tua ciangah a tua pa in ah, a bang dingah hih muk bekbek tung hiam ci-in ah ka dong hi ci. Amau a muk bek tawh Topa phat uh a, a dangte in phat lo ahih ciang a dangte hong tung zo lo hi ci zen ahi ve. En a taktak zong hi thei, a taktak zong hi lo thei in ah, a yang in ah i tel ding a, den a i gen bang in ah, figure of speech dan a, gentehna nam khat dan a a na gen hi a. Tua in bang hiam cih leh, i khangto, ka khangto hi nawn lo in ah, i muk bek khangto in ah, i upna, Pasian i phatna pen kam bek tawh, ahih kei leh nipi ni kikhop sung bek A Topa min tawh kikhop sung bek in ah, a pualamah i nuntaknate ah khangto lo. Bangzah ciangin a khangto ding hiam cih ciangin ah, hih ah i et ciangin ah, Khazih tawh i kibat dongin ci zen ahi ve. Khazih tawh bel kibang ngei lo ding hi ve. Ahi hangin ah i khantoh mahmah leh kibang dektak ding cihna ciang ahi ve. In Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, nasia i sak mahmahte pen Peter-te, Paul-te mah hi pah lian in, amau pen Topa a phak dingah Paul in bangin a gen phat deuh ciangin ah, ka kung dong ka taitai hi. Tua kong gengen kawm ah tua kei dong a taitai mah hing ci-a a gen pen pha zo nai lo. Topa deihna a phak dingah a delhdelh hi napi-in ah pha zo nai lo a ci ahi ve. Ei bel i phak sawm hiam bel thei khang in maw. Tai bel tai pong in. A tai bel tai ahi ve. Ahi hangah i tai dan bel kibang lo ding ah. Sumkuang tai a tai pawlkhat om ven cin. Sakhi tai a tai pawlkhat om ven cin. Sazuk tai tai a, a manlang mahmah zong pawlkhat om ven cin. In, hih lai-ah Paul in a gen nop pen, i khangto ci-in ah, ei pau a i gen a, i pumpi bup a khangto ding Topa in hong deih ahi ve. A Manglai sungah den a i gen bangah all things ci-in ah, ahi ciangah i pumpi na bek hi lo-in ah hong piak thuphate zong khangto ding Topa in a deih hi gige ve. Tua manin ah Paul i laikhakte i et tak ciangin ah, Jesu Khazih hong pia ngam Pasian in hih leitung na dangdangte hong pia loin hong peuhmah lo ding hi ci-in ah Rom laikhak sungah na na gen. Ci ciangin ah leitung na dangdangte zong pen a kisap leh Topa in hong pia thei lua. Ahi hangah mihingte in ah en Topa zong masa lo-in ah tua nate deihna tawh Topa kiang i zot tak ciangah, den a i gen mah bangin ah Topa mai lian ah i khantoh dan pen man nawn lo. I khut i khete a bui ci bel ci kei ni in ah, en tom mahmah, a zan zo mahmah lo. Ahi hangah i kam bel a gol semsem ci ding hiam, Topa muhna hong suak ding hi. Tua manin ah pumpi a kilawm a kituakin khantoh ding, i nuntakna, tapidaw nuntakna a mana khantoh ding pen Paul in hih Efesa pawlpite tungah a na genna hi. Efesa pawlpi pen hih ah a lai in ah hong suaksak ing in ah, kha lo, hih pen mei pen kui pen hih a tungah pen hi maw. Hi lo ia. Hi hi zaw e. Efesa i cih pen hi tak ahi ve. Efesa khua, Efesa khua i cih pen maw. Hih khempeuh pen Asia Minor kici in ah, Asia Minor gam sungah khua khat ahi ve. Lai Siangtho sungah Asia i cih ciang ei Asia hi lo ei maw. Ei tua i omna lam Asia hi lo. Tua i theih ding zong kisam maw. Asia Minor kici in ah hih suk teng khempeuh in, and Israel pen hih lam hi leuleu maw. Hih teng Antioch, hih a nuai teng khempeuh, hih teng Damascus khua, hih teng khawng, hih suk teng khempeuh pen Israel gam i cihcih hi in ah. In hih lam pen Syria, Iraq, Iran, Iraq te tulaitak a a na khatte, a nuai a paisuk leng hih lamah Egypt hi ding cih dan in ah, Asia Minor i cih pen hih lam hi ding in ah, hih lamah pen Greek lam, Rome lam hong suak leuleu ding hih lam maw. Hih Akhaia gam cih pen hih lam teng. Hih lamah bang e, Athens khua cih khawng, Corinth khua bang hih teng ngai ve. In, hih gam limah i et theih tak ciang ah, aw, koi teng, koi teng cih khawng khat veivei i theih ding zong kisam. Hih ah, hih pen pen Paul in ah khualzin nihna ah, a khualzinna map, road map a cihcih pen ahi ve. Hih pan a paipai, hih pan a paipai in ah, a ciah lam ciang hih ciah pai in ah, hih ah Ephesus khua a tawpna tung in ah, tua pan ah, hih ah a paisuak, hih ah Jerusalem ah a na lut pheina. In, i lah nop taktak bel hih ah Ephesus, tua Efesa pawlpi omna, Lai Siangtho tua gengen in om lo hiam cih khawng pawlkhat in ngaihsun khak ding i cih man a hong a kigen in ah hih. Tua a hong lak pak hi ngei. In, ci ni in ah. Tua ahih manin ah, den a i gengen, i thutak zawh lohna bang hi mawk hiam cih leh, zuauphuahna hi zen ahi ve. A tua pen bang hanga zuauphuak hi mawk hiam cih tak ciangin ah, Topa Jesu in teltakin na gen a, Johan a lian 8 a neu 44na en le hang, note pen na pa uh dawimangpa tate na hi uh a, na pa uh deihna bangin a gamta nuam na hi uh hi. A kipat a kipanin na pa uh mi that hi a, ci-in ah na na gen sese. In dawimangpa in ah hong khem khit tak ciangah ei pen dawimangpa tate suak hi ve. Tua i khemkhem theih ci pen ahi ding mah hi mawk ahi ve. A zuau thei lo i om hia? Om lo ding mate. Mah thuman gen ci huaihuai. Pate kiang bang a, hua lai pai pak ning ciang a, sak lam pai ning ciang a, khang lam a pai ta pawl zong mah tawh. Sipuai a semte bang pen a khem dan uh pen vel. Khang lam pai ning e ci le sak lam a pai ci khong maw. Amau paina kithei lo ding ci. Amau technique zong ci khang mai in ciang maw. A yang a tua pen, dena ci bang a, tua pen koi pan a hong pai hiam ci ta ciang a. Hiah, Topa Jesu'n hong gen in a, na pa uh dawimangpa ci mawk ahi ve. Dawimangpa in a, Adam le Eva a khem a kipan i pa kilaih in a, i pa pen Pasian kim lai pen dawimangpa i pa hong suah tak ciangin a, tua manin a khemna hong kipan a, bek tham lo in a tua khemna in bang tak ciangin a hong pai hiam cih leh, Pasian nangawn kihta lo in khem a, Pasian umte nangawn that hi ci ta lai hi pen. Hiah mi that i cih pen a dang a gen nuam hi lo in a, koi pan a hong pai hiam cih tak ciangin a, hiah Johan masa a lian 3 a neu 12na ah, nungzui Johan in a hih bangin na na gen. Dawimangpa mi ahi, ci ngiat pah lian ahi ve. Dawimangpa mi ahi. A naupa mahmah a that Cain bang kei ni. Cain i cih pen Adam ta masa pen ahi ve. Tua hang a dawimangpa ta a na cih pen Lai Siangtho sungah a mawk cih hi loin, Pasian nangawn kihta nawn lo ahi ve. Hih lai-ah Johan in a, a laikhakna sungah a mipihte, a pawlpi mipihte kiangah a gen. Ei dawimangpa tate ahi, Cain bang kei ni. Adam in bel ta tampi tak nei kha ciang, a yang in a hih lai-ah etteh dingin a ta nih a na gen pen Cain le Abel hi lian a. Hiah a simsuak lai leng, Cain a gamtatna man lo a, a naupa gamtatna man ahih manin Cain in a naupa a that ahi hi, ci zen ahi ve. Dena mi thatpa i cih pen, leitungah mi that pian masak pen Cain ahi ve. Bang hang Cain in mi that lai zang hiam cih tak ciangin a, dawimangpa mi ahih khit tak ciangin a, thah ding pen haksa sa nawn lo. Tua a thahna a piakna bang hang? Cain le Abel in Pasian mai-ah biakpiakna a pia ahi ve, ahi na. A pia ahi ve. A yang Pasian in lungsim takpi tawh biakpiakna a piate a san tak ciangin, lungsim takpi tawh ahi lo Cain biakpiakna a san loh ciangin, tua lai panin a amah hehna, thangpaihna hong lut in a, tua panin a bawlsiatna mawkmawk zong hi lo in a, thahna ciang ahi ve, a tung pen. Tua manin a hih zuauphuahna, ahih kei leh khemna, thuman lohna cih pen dawimangpa ta hihna na hi zen ahi ve. Tua ahih manin a Lai Siangtho sungah Topa Jesu in zong gen, a nungzuite in zong gen, dawimangpa ta. Ngaihsun leng maw, pa khat ahi ve, Adam pan a suak, a kibang ahi ve. A yang a Pasian muhna na kibang lo. Tuni-in a zong maw, ute naute, unau sanggam hi mah hang e. Topa muhna, Topa a khem i hih khak loh ding pen nakpi tak thupi. Tua ahih manin a hiah Johan in a, dawimangpa mi ahi, a naupa mahmah a that Cain bang kei ni a cih pen tua hang ahi ve. Tua manin a tuni-in a zong ZACC pawlpi mite tuni-in a Cain i bat loh ding pen Lai Siangtho deihna hi cih pen a kipulak hi hang hi. A hang pen bang hiam cih leh, Cain pen zuaukhem, thutak lo tungtawnin a bang hong piang hiam cih leh, mi hong that a, thusia hong tun a, Pasian maipha ngah lohna hang hi cih pen hong pulak nuam ing ei. A ban zong mah pai leng, dena i simna Johan sungah Topa Jesu in a gen in a, dena dawimangpa ta na hi uh hi ci-in a gen a, tua panin a zom ah bang gen hiam cih leh, thuman gen ngei lo ahih manin thuman tawh kipawl thei lo hi. Hih a neu 42na pen sau ahih ciangah ken a nih ka khen ahi maw. A Lai Siangtho sungah bel nih na na khen lo dingah tua na thei leu cin a phuak tawm a behlap hi lo ahi maw. I theih nadingah A B kong khensak hi inah. Amah pen zuauna khempeuh a pianna zuau genpa ahih manin zuau a gen ciangin amah ngeina hi lel hi. Hih pen dawimangpa a na genna hi a. Dena Topa Jesu inah no na pa uh dawimangpa ta na hih uh maninah no mi khemkhem cih pen ahi ding mah hi a ci ahi ve. Tua maninah thuman gen ngei lo, thuman gen ngei lo ahih maninah thuman tawh kipawl thei lo ci pah lian. Hih lai-ah i et ding Topa Jesu kammal mah hinah thuman tawh kipawl theih lohna bang hang, thutak i gamtat theih lohna, thutak i zuih theih lohna a hang pen thumanah eite om ngei lo ahihna hang hi cih pen hih ah kilang a. A hang pen a i ciah kawk to suak leh zuau genpa ahi dawimangpa pen zuau kungpu suak ve maw, dawi kungpu i cihcih zuau kungpu pen i pa na hi mawk ahih cianga tua zuau phuahna thuman lohna pen tua dawimangpa i ta i hihna hang lim ahi a. Tuninah eite pen Pasian tate i hih khit ciang hih dawimangpa tate lim a pua dingte i hi nawn kei a, Pasian thuman sungah eite a nungtate i hih ding pen tuninah Topa hong deih hi cih pen hong pulak nuam ka hi. Tua maninah i khantohna pen bang pan khangto hiam cihleh thuman lohna pan thumanna khangto ding hi yau lel. Haksa hi lo. Zuau phuahna paninah thumanna ah khangto ding cihna hi lel. Thuphuakna paninah laphuakna, laphuakna ci ni inah. Nikum lam Portland a pai lai-a gen inah i pawlpi sungah tong khangnote la hong phuak thei ahih cianga ka lungsimah hong suak vat ahih cianga la bel phuah citakin phuak unla, a hiangah thu peuhmah bel phuak kei un ka ci ve. Thu phuak pen phuak cih khin nungsanga a man nawn lo hi ta ahih cianga la bel i phuah ding mah hi lel, a kisa dinga kiphuak ahih ciang. Ahih maninah hih zuau thu cih pen thuphuakna pana hong piang hi a, tua pen a bulpi pen dawimangpa hi a, zuau genpate i zuau kungpu ahihna. Tua bek tham lo a, zuau gen kei leh an kam lim lo, zuau gen kei leh ihmu thei lo cih khawng a pianna pen tua hi lian ahi ve. Tua maninah tua pen dawimangpa tate ngeina hi cihna hih lai-ah Topa Jesu in a na genna a kipulak hi hang e. Tua maninah ei thu um mite pen dawimangpa ta hi nawn lo a, Pasian ta i khit nungsang dawimangpa ta hihna ngeinate eite tawh kisai lo hi cih zong hih lai-ah a kipulak nuam hi hang e. Tua maninah Johan a lian 18 a neu 37na ah Topa Jesu a kimat tak ciangin siampi lianpente kiangah paipih, amau pen thah theih nading bel thu nei sam. A hianginah officially a kumpite tungtawn lo inah thah theih lo. Tua ahih maninah bangmah te le ciah Pilat mai-ah Topa Jesu va paipihsak in Pilat mangpa in thu sit inah, thu a sit cianginah bang gen hiam cih leh hih ah Johan a lian 18 a neu 37, A na ci leuleu genah A pen hua sungah om lo maw? In a masa lamah i muh theih dinga kong khen inah. Tua ciangin Pilat in, tua ahih leh nang kumpi hi lo na hi hiam? A cih leh Jesu in, kumpi hi, nangmah in na hong ci hi. Hih pen bang hang hiam cih tak ciangah Judah mite in zahpihna tawh amah kumpi inah a kigen hi ci-a ko ke, ko bawl ahih cianga, tua pen Pilat mangpa in za ahih cianga, nang kumpi na hiam ci-a a dong ahi ve. Bang hang hiam cih leh Israel-te inah ko pen Caesar lo buang, hih Rome-te kumpi lo buang kumpi nei kei ung ci tazen uh ahi ve. A taktak Pasian pen a kumpi ahih lam uh, Pasian mi hi a, tua pen kiphualsel in, langkhat in gen ni ci leng, naingan yi lamah tai in, tua laitaka Israel gam pen hih Roman Empire-te khutnuai-ah Roma-te i khut nuai a om tak ciangin ah tua maipha muhnopna tawh a gen hi zen ahi ve. Taktakin gen ni ci leng, ko pen Roma kumpite pen ko kumpi hi ci a. Hih Pasian nasemte, Israel thu um mite nangawnin a na gen ahi ve. A hang pen Topa Jesu pen man henla kithat leh cih pen deih lua ahih manin ah, hih pen amah pen amah le amah kumpi ci a hong kigen ci a, accuse, a sutsuaina hi zen ahi ve. Tua manin ah Topa Jesu kiangah, nang kumpi in ah lawmte hong gen a, a cih tak ciangin ah, hi hi lah ci lo, hi lo lah ci lo in ah, nang nangawn in ah kei kumpi in ah nong gen hi, ci a. En tua a ban zawh mah en le hang, Topa Jesu na gen, hih thu man a genkhia dingin mi hong suakin leitungah a hong pai ka hi hi. Pilat mailianah Topa Jesu in leitungah hong paina thu pen banga hong gen hiam cih leh, thuman ci-in ah gen ahi ve. The truth ci lian ahi ve. The truth. Tua manin ah Pilat mang pan zong tel zo lo, tel zo lo ahih manin ah tua a man khit ciangin ah, thuman na cih bang hiam? What is the truth ci lian in ah, tua in pen a lungsim nuam mawhsak mahmah, ihmu thei lo sak. Ci ding hi a, ihmu sak thei lo. Ihmu sak thei lo suak ve maw. Ihmu thei lo sak, ihmu sak thei lo. Kibang lel a khiatna bel maw. I kammal zat dan a tuamtuam hi lel in cin. I tel nak le hoih pah lel maw. Dan ihmut hun a bawl in ah ihmu thei lo, a hang pen bang hi a, tua Jesu gen, this is the truth. I am the way and the truth and the life, a cih pen Johan a lian 14 a neu 7na dong, tua bel a nungzuite le na khat a gen in ah, hih Pilat mai-ah a gen pen, hih thuman a genkhia dingin mi bangin ah kong suak a, leitungah hong pai ka hi ci-in ah a gen tak ciangin tel zo lo hi. Hih pa aw, bang a le a gen thuman ci. Tua manin ah den a thuman i gen, the truth cih khempeuh pen Jesu a na kawk ahi a. Tua manin ah thuman i cih pen Jesu tawh omkhawm, Jesu tawh nungta khawm, Jesu tawh an ne khawm, tui dawn khawm, kalsuan khawm cihna hi ve. Tua manin ah ute naute, thuman thutak i cih pen, tua pen ken khem keng, tua pen ken zuau keng cihnate hi masa zo lo in ah, Jesu tawh i kalsuan khopna a gen nuam hi hang e. I tel zo hiam thei keng maw. En nung nipi ei a, Abraham le Sarah pen cimawh leuleu ciangin gamdang ah a pai tak ciangin ah, Abraham in ah tua kumpite mai et tak, mai a muh tak ciangin, a zi pen hoih citak a hoih i mawk ciangin, amah sang hoih zaw thamtham i ding ahi ve maw. Hoih mahmah i ciangin, aman mi kiangah i na khat le nang ka pasal hi ci ken la, sanggam hi ci-in ah gen in ci a. Nupa ahihna thu i mai ve. Tua manin ah tua kumpite mai a tun tak ciangin, ka sanggam hi, lawmnu in ah ka sanggampa hi ci, a pasal in ah ka sanggamnu hi ci tak ciangin, oh, no kisanggam ahih leh ci-in ah, kumpite in hoih sa pian mawk a ciangin, ka laisai tua ahih takin ah nang pen ka makpa ding na hi ve leh, ka sungpa ding na hi ve leh, ka makpa ding lo, ka sungpa ding hi zaw mah tawh. Nang pen ka sungpipa ding ci a lawmte in a na khat tak ciangin, ut lo pipi a, lungdam lo pipi a pen, a zi pen paisak in, a yang a tua zan in ah tua kumpite in ah a mangbat tak ciangin, nang bang ding a tua mi neihsa na khat mawk ni hiam ci a Pasian in hopih mawk. A tua pa a pai in Pasian zong a thei zong hi tuan lo napi in ah, Pasian mite a man lo in ah a gamtat tak ciangin ah, a tua bangin a hopih tak ciangin zan ihmu thei lo leuleu ahih ciangin, zingsang ciangin Abraham kiangah, nang bang dia hih bangin ah gamta na hiam a ci ciangin, a thuman lo bel hi lo napi in ah, thuman pawlkhat genkhia nai lo ahi ve. Ka sanggamnu ka cih a man mah hi. Amau pa kibang, nu kibang lo ahi ve, tua Sarah tawh Abraham pen maw. Tua ciangin ah unau kiteng mah suak ahi ve. In zong ka zi zong ahi mah hi ci a, tua ciangin a gen pan ahi ve. In a hang pen zan nung a i gen mah bangin ah, amau mi thah ding lau ahih ciangin maw, ka sanggam hi, ka zi hi ci mawk le pen, mi zi sut ding ci pen hi thei lo ahih ciangin, amah that phot in ah, hih meigong hi ta e ci ciangin, a ka hehpih man a ka tenpih hi ci khong suak ding ahih ciangin maw. In David i zat nam khat mah veve tua zong maw. Ok. Ok, tua bel a tua a bang ia, laih puai cin in ah, a tua thu tuam khat gen in ah. Hih lai-ah i gen nopna, thuman i cih pen Pasian tawh kalsuan khopna ah kalsuan khop ding cihna a gen nuam hi zaw hi hang e. Tua manin ah thuman i cih pen Jesu hi. Tua manin ah Johan a lian 14 a neu 6na ah, Topa Jesu man a, keimah in thuman thutak ka hi, nuntakna zong ka hi, lampi zong ka hi ci-a a na gen pen maw. I am the way, the truth and the life a cih ngiat pen. Tua pen a nungzuite kiangah a gen hi a. Hih Pilat mai-ah pen tua thuman a genkhia ding, a theisak dingin ah leitungah hong pai ka hi ci zen ahi ve. Tua thuman pen bang hiam cih leh Pasian kammal ahi ve. Pasian hopihna, Pasian aw ahi a. Tuni-in ah tua Jesu thuman thutak tuni-in ah i teel theih kei a leh sikmah hun in ah i nuntakna ah Topa ompihna ngah ngei lo ding hi. Thei kha mah ni. Pawlpi sungah kihel, hanciam kei. A hiang, tua thuman i nuntakpih kei leh nungzuite, nungzui laitaka amau bang, bangmah na khat loin, kum 12 tawntung siluang natna a nei nu pen pai khiankhian in a Topa Jesu puan mongtet a lawng le dam hi a aw. Topa Jesu tawh a nungzuite kiphu lua kisa. Mi kigak lua cia kiphu kei in amau tungah bangmah na lamdang piang lo. Khantohna om lo. A hang pen bang hiam cih leh Jesu ompihna, ahih kei leh Jesu tawh nuntak khopna i cih pen Jesu tawh ki-touch ngiat ding, Jesu tawh kisukha ngiat ding, Jesu tawh omkhawm ngiat ding, tua upna tawh kalsuanna a kisam ahi a. Tua manin ah tua thuman thutak a gen suak lai ni in ah. I ci a om ngeingai, ZACC a pawlpi om ahih manin ah vantung gam tung ning cih theih khat zong hi peuhmah lo. ZACC sungah na om a, Topa ahi thuman na nuntakna om kei leh vantung gam cih mah tung lo ding cihna hi zen ahi ve. Bangzah ta in ah pawlpi minthangte ah na om zongin tua pawlpi mi hihna in ah vantung gam hong tun ni peuhmah lo. Leitungah om pawlpi cih pen Pasian phat theih nadinga a kikaikhawm, together hi lai lai ve, gather together, gathering hi lai lai ve. Ei teng pen Topa mai-ah eite Topa phat dinga a kikaikhawm bek hi a, tua khempeuh vantung gam tung ding hi lo in ah, dena i gensa mah banah Kain le Abel in biakna a pia tuang mah hi napi in ah, a san om a, a san loh om. Tua manin ah tua thuman Topa tawh i tonkhop kei a, Topa deihna bangin ah i nuntak kei leh Topa in hong sang lo ding hi zen hi. Tua manin ah a kik ah en le hang. Ya, dena a genna hong zawm suak lai maw, Topa bang gen hiam cih leh, hih thuman tawh a kizom mi peuhmah in keimah thugen hong zui uh hi, a cih ciangin, cih khit ciangah pen, aman a cih khit ciangah Pilat in dong e ve, "What is the truth?" ci hi lian e ve, bang hiam thuman a ci in ah. Ya, Johan in Topa Jesu kam a ciaptehna, dena hong genna, thuman a lakkhia dingin ah hih leitungah hong pai ka hi a, tua thuman tawh a kizom mi peuhmah ka thu hong zui ding hi. A kitel mahmah in ah, tuni-in ah Topa zui na cih hang, Topa tawh kizom na cih hang, amah kammal bangin ah i nuntakpih kei leh, i zuih kei leh, a thu a zui pongin a nuntakpih kei leh nuntakna in zui lo hi veve cihna hi ve. I zuih kei leh Topa tawh kizom cih pen kigen thei lo. Tua manin ah a siangin ah hiah, Topa Jesu in a genna, Johan a lian 15 sungah en leng, a nungzuite tel theih dingin ah, keimah pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Lenggui le a hiang, a guipi cihna maw, a gui cih ciangin ah, a hiangte zong a gui mah hi veve maw, hong gol tak ciangin ah, a gol, bang e, a guipi mah hong suak veve ci ni in ah. Kei tawh loin bangmah hi thei lo ding na hih manun, kei tawh na hong kizomte in gah tampi na gah ding uh hi, ci hi a uh le lai ve. Cihnopna ah, Topa Jesu tawh kizom loin cikmah hun in ah nang khangto ngei lo ding. Hiah gah a gen nopna cih pen, sing khat i suan pen a teh nek dingte bel a teh hong pha leh hoih ve maw. A gah nek dingte a teh hong pha leh khiatna om tuan lo. Haikung suan kei in ah A teh hoih citaka hoih ken a gah khat zong om kei le bang ci ding? I phuk kul ahi ve. A gah kiduh mana kisuan ahi ve maw. An gam bang bel hi dina hong pak kei mawk le bel bang ci ding? Fitsa vat vah lian ding. Amah an gam a pak a na khat ding a kideih masa lo na. Tua mana inn lamah chaulah mong nyen ce ya. Kha guk sung bang pen na lo lo ta le bei thei lo, a teh hong selsel, hong teh hong selsel. Tua kha guk sung bang nek theih ding cih tua dan e. A teh i nek dingte pen a teh mah hong pak. Tapidaw nuntakna zong tua hi. Tapidaw hihna, itna, lungduaina, lungsauna, thuak kekaina, piakkhiatna om lo nuntakna pen khantohna om lo nuntakna cihna ahi ve. Tua manin ah tua pen bang hang hiam cih leh lenggui ahi Topa tawh i kizop loh man hi a, kizop loh manin ah tuate khat zong haksa a sa hi pah lel. Tua hi au lel. Ei le Pasian i kizopna a man naknak a le Topa Jesu in gen pah lian. Kei tawh nong kizop nak leh nang gah pha lo cih om thei lo ding hi. Tua manin ah dena Pilat mai-ah a kigenna ah kei thuman hi nga, kei tawh hong kizom mi peuhmah keimah thugen hong zui uh hi ci ngiat lian. Tua manin ah Topa zui a, Topa thu tawh kikaikhawm a, pawlpi bangin ah kalsuan khawm a, sem kei in a thu zui lo, mang nuam lo cih pen a taktak a gah, a gah hi lo in ah, a gah lo bek tham lo a, a gah sunsun nangawn a hut i cihte hi mawk ahi ve. Kine thei lo, a lungheng, a muat hong suak a. Tua manin ah Topa deihna bangin ah i zuih theihna ding le i zuih theih nadingin ah Topa tawh i kizopna man ding pen nakpi tak thupi ahihna Topa Jesu mahmah in dong hiah a na gen hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah tua bang gah cih pen note gah manin ah kei hamphat nading hi, hi tuan lo hi. Bang hiam cih leh hiah a neu genna ah gah tampi gah leucin ka Pa minthanna kilangsak na hi ding uh a, keimah nungzui na hihna uh kilang ding hi. Hiah thu nih Topa Jesu in na na gen lian. A khatna pen bang hiam cih leh Pasian minthan nading cih zen ahi ve. Tua manin ah maw, pawlpi nasepna, ahih kei leh Topa min tawh i sepna khat peuhpeuh Pasian minthan nading a masa pen ahi kul. Pasian minthanna ahi masak kei a leh tua pen Pasian zia hi lo, Lai Siangtho tawh kituak lo. A nihna ah ei zong minthang ni pah nai lo. Aw, hih pa pen Jesu nungzui taktak hi ei, hong kici ding hi pan lai ve. Tua ahih manin ah thu um mite in i ngim i tupna i khialhkhak loh ding pen nakpi tak thupi. Na khat peuhpeuh i sepna hangin ah ei i liat nading, ei i hamphat nading, ei cih bekbek hi lo ding ah, a masa penpen i sep i bawlna khempeuh a khatna ah Pasian minthan nading khatna thupi pen a, tua ngimna tawh sep ding, bawl ding pen khatna thupi penpen hi cih pen i kipulak a, tua mah bangin ah i sepna, i bawlna, i piakkhiatna khempeuh pen, aw Topa, nangmah minthan nading hi ta hen, i cih tawntung theih ding Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua mah bangin ah tua bangin na sepna hangin ah nang pen mite nong muh ciang ka laisa hih pa nungzui taktak hi, hong kici ding hi zen ahi ve. In ka gen theih zel, Peter pen hi loplop, hi loplop in ah, zong a lungsim manlang in zong hi siset, amah pen Zealot a kici, minam a it pha mahmah, Israel mite suahtak nadingah gamnuai mi ah amau a pawl a ve, Zealot a cihte pen maw, bang a Lai Siangtho sungah Zealot a cihte, tuate pen bang hiam cih leh minam bulphuh lua in ah na khat ahih ciangin suahtak nading, Topa Jesu nangawn pen sih ding phal lo. Bang hiam cih leh ka laisa nang si peuhmah lo e, si lecin kuan hong makai nawn ding hi mawk ta ahih ciangin, Topa Jesu a sih ding mah a na khat a khaktan ciangin, Topa nang si thei lo ding ci a a cih ciangin, Topa Jesu nangawn in, hei, dawimangpa ci zen ahi ve maw, dawimangpa za ngah ahi ve. Tua in ah Pasian muhna le ei mihing muhna pen khat veivei kibang lo. Ahi hangin ah hih lai-ah Peter etteh hoih ahihna bang gen nuam hiam cih leh, Topa Jesu kiban den a Pilat maite khawng a tun tak ciangah a nungzui dangte khempeuh taimang in Peter pen va delh hi, ke ve. Bang ci leng hi Topa Jesu honkhia zo ding ci a pai in. A yang amah upmawhna bang lo. A pai sunsun leh a gei-ah nupi pawlkhat mah in ah, "Nang hia pa tawh kibawl khin uh na maw?" Hei, valian. Lawmten, na gamtat dan uh zong kisun ve aw. Hi zen ahi ve. "Thei ngei keng, thei ngei keng," ci a na khat tak ciangah na awsuah uh zong kibang lai hi. Accuse maw. En, tua dan a mawhmat nadinga ken Peter thupi ka sakna pen a gamtatna, a kampaunate in ah Topa a na sutna pen min mawhmatsak hang, bangci diam aw, Topa a khem hi ci a, a kigen hangin ah khat lam pan a hoih lamin, positive lamin ah i et tak ciangah mite muhna ah Topa tawh kisutpih om. Ei e leh bang Topa tawh i sutna om hiam? Cinvom cia. Cinvom pen tuni America om nawn pha kei in ah, inn lamah bel na i sep tak ciangah i kei ciang hih cin dawn teng vom vom thei maw, lei khawng lut in ah. Cinvom cia cih pen neu mahmah cihna hi maw kai ve. Wa ka gang kai tuang bang kai le, na thupina cinvom cia zong om kei cih le bel man hi lian. In cinvom cia Topa tawh i kisutna om bek hiam, i kisit ding pen nakpi tak thupi. Topa Jesu nungzui hing ci kei napi in Topa Jesu nungzui i hihna, kei pen maw ka laisai thu um lua ci-in ah, ei kigengen ding hi nawn lo in ah, a taktak a pen mite hong muh ciang ka laisai hih pa Jesu a um ahi ve leh, hih pa Jesu tawh a kisun ahi ve leh ci-a hong muh theih ding pen a thupi hi. Topa deihna zong hi. Tua manin ah gah tampi gah le uh cin a cih pen dena i gen, nasep hoih, nasep pha, nasep zawh uh tak ciangin zong Pasian minthanna khat ahi ding a, a nihna ah Topa nungzui na hih taktakna mite in hong mu ding hi cih zen ahi ve. Tua manin ah tuni-in i khantoh nading pen en bel, aw, inn hoih mahmah, nasia taka lam ding cih khawng in ah. Nashville ah hong paite in ah America om buang ding in ah ko kiangah innte hoihsa kei nute mah tawh. Nunga, ya, khaitawng naupa Pau Bawk hong pai lai. No ate inn hi kei hi maw kai ve man bel. No i ten baw bang ci a zawl pia pau a. In. Nashville lamah te inn hoih thei peuhmah, ko bang tua Sia Pau Lian te inn bang nunga dong bel hawh khin a, innkuanpihte a hawhpih leh ka laisai, na sia lua ci a. In. A pualam et a zong etsuah ding zong a kisam veve. A yang ken, bang ci a kihehnepna hi lo in ah. No ate bang ta man hi a, hi nong ai ve. In khawng. In ah. Ko ate hoih lo na ci uh lei zo kei nute hi mawk ta hi ve. In. Topa Jesu nungzui hihna zong tua dan hi e. A pualam pan hi heuhau napi in ah a yang a man nei lo i hih khak ding pen, thupi het lo ding khat hong suak. Min bangmah hi kei ve aw ci nong ding in ah a yang a, a sungah na tak leuleu ding in ah maw. Na sia mahmah ding pen a thupi hi zaw hi ve. Inn lui neite na lunghimawh peuhmah ken no a, a tak lua hi a ci. In, a tua inn lam pan tha na la kei zaw un la, tuni a i gen nop pen Topa Jesu i nungzui i hihna i muh theih ding a gen hi hang e maw. Pawlpi sungah dong nasepnate panmun dong kipia lo thei mai ding. A phamawh lo a yang a i hihna tak leuleu ding cihna hi zen ahi ve. Amen. Hai lian, i sep theih khat om ding, sem ding, kuaman hong thei lo ding, phamawh lo, Topa hong thei den a ci zo ding. Tua hi ve a tak leuleu i cih pen. Dena bel inn tawh i genteh pak hi na, inn lui neite zong tha ngah thei ding zong kisam veve sam maw. Pawlkhat ten inn thak, kei bang inn lui ka neih pen, kisial mahmah lai. Inn tung ka puah leh, a tu inn tung khuh pen, ka hon leh pen, ka laisai. Hih ci bangin koih lai leh tu zawh kum 100 zong inn tungah sing pen muat lo ding hi zen ahi ve. Singte pen maw, a hoih dan. A yang a tua a kilam thak, ya, tuang na dong leu cin bang kum a kipan hiam cih pen a cih ta vive, a that ta vive hi na, tuate pawl bel sikpim khat ve a phutsa a kaitho kik leh pen a kikhen kik thei nawn lo ahih ciangin kei bang bel inn lui ka deihna khang semsem hi zaw lai. En, tua bel, Laipue a tuam khat ci leu lo ni maw, buffet ah pai dan in a gen ni ci leng. Tua manin ah Topa sungah i hihna pen bang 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 eng zong piathana kei hi photphot e. 1960 kim a a suak ko pawl bang inn lui mahmah hi ta maw, Pa Thangte pawl. A yang a tua a hong suak thakte zong inn thak dan in a gen ni ci le ha. Never mind hi le lai ve. Bang hun bang hun a i suak ia, Pi Zente, na khatte, Pi Dimte pawl zong, ko sangah senior zaw hi lai ciangah maw, inn lui ci leng amau bang a lui semsem hi lai maw. A yang a tua piathana lo. A thupi ah i sungah tak ding thupi lel. Topa muhna ah Topan hih thupi ve aw hong cih leh a tua a man hi lel ve aw. Tua ahih manin ah Paul in a gengen tua hi ve. A bang dia no, Topan mawh mai hi cih pen no maisak thei lo na uh hiam a cih cih pen tua hi lian ahi ve. A tua pen Pharisee-te, Lai Siangtho siamte, siampite in ah, no a pen maw, thukham sungah tua tawh kituak lo ci ni lo den kei ciangah. Tua grace period ci-in ah, Topa Jesu hong pai khit a kipan a, Topa hehpihna a sang khempeuh pen a cing hi lian. Topa Jesu tawh kiton kei a, nungzui kei, Peter-te, Johan-te, bangmah na lamdang piang lo, a pang pan a, a kawm pan a, Jesu zong mu kha lo in ah, a nung pan a, a puan mungtep a lawng nu, damna ngah hi aw. Cih pen tua upna, citakna, i nuntakna kisam hi. Tua tawh Topa i zuih naknak ah leh Topa nungzui i hihna, a maitang zong mu kha kei mah ni. A puan mungtep khat themci khat mah a lawng kha hi lel hi na, a yang i nuntakna hong kilamdang ni hi. Tua hi a thupi pen. Tua ahih manin ah tua pen Topa lo tawh a kingah lo hi. Tua manin Topa Jesu in kei tawh loin ci ngiat ahi ve maw. No one can come to Father without me ci ngiat lai le mang lai a gen. A Mangpau kisiamsak cih zong hi tuan lo in ah, a Manglai hi leh naupangten zong tel zaw deuh ding i cih kawm hi in ah. Kei suang lo in ah Pa kiang khat zong tung lo ding ci ngiat ahi ciangah maw. Tua pen thuman, thutak i cih tua hi lian hi. A dang hi peuhmah lo hi cih pen tuni-in ah a kitel gen nuam hi hang e. Tua manin ah Johan a lian 2na sungah en, Johan masa a lian 2na sungah en kik le hang bang gen hiam cih leh, tua ahih manin note kiangah lai ka hong gelhna pen note in a man na theih lohna uh hang hi loin, note in a man thei-in zuau thu pen thuman panin hong piang ngei lo hi ci-in zong na theih nading uh hangin, na theihna uh hangin a hong gen ka hi zaw hi. Ei lai-ah bel sau det duai in ah, kitel pha kei in ah, a Manglai-ah bang, a Manglai-ah at lo kei a. At ing ka cih leh at lo dan hi in ah phamawh kei. Hih lai-ah a gen nop bulpi pen Johan in bang gen nuam cih leh, cih ciangin ah, den a i gengen thu um ing ci napi-in ah zuau phuak pawlkhat om, thu phuak pawlkhat om ahih manin thuman lo, cihtak lohna Johan in a muh tak ciangin ah, no pen Topa a thei lo hi peuhmah lo, Topa thumanna cihtakna a tel hi napi-in ah, bang hang no zuau phuak thei lai zang? No pen nidanga dawimangpa ta na hih hang, tun dawimangpa ta hi nawn lo, Topa ta na hih manun ah, tua pen na theih ding uh ah, tua Topa kiang pan cih mah un ah zuau thu pai ngei lo hi, cih a gen ahi ve. Tua manin ah ute naute, tua thuman sungah a nungta mi cih pen zuau cih pen kammal te a pusuak nading om vet lo hi mai, cih nopna hi. Khemna, ahih kei leh thuman lohna ci ni, a kam dang khat in gen leng, thuman sungah a nungta mi khat pen thuman lo cih pen om thei ngiat lo hi zen hi ve aw. Tua manin ah Johan in ah a om a muh tak ciangin ah, no thuman tate hi ve aw, bang hang thuman lo suak thei lai zang ding? Suaksak dek suai lo ding. Ei sungah thuman lo cih pen a om vet lo ding hi ci-in ah, a na hanthotna hi zen ahi ve. Tua manin ah tua thuman sungah zuau cih om lo, khem cih om lo, cihtak lo cih om lo a cihna. Tua manin ah tua Johan masa sung mah Johan in ah a na genna, a lian 3 a neu 19 na. Tua ahih manin tua bangin i om leh a thuman Pasian tawh kipawl i hihna leh amah mai-ah lungmuang takin a om thei i hihna i thei ding hi. Tua manin ah ute naute tuni-in ah assurance, lungmuanna, hih lai-ah Manglai tawh an mai nge. Okay. Tua manin ah hiah, we will know by this that we are of the truth and we assure our heart before him. Our heart cih ciangin ah i lungsim siangthona, i lungsim muanna neihna a na genna hi a. Before him cih ciangin Pasian mai-ah cih ciangin ahi ve. Tua manin ah Pasian mai-ah kisuanna om lo dingin ah Pasian in hong pia khin na hi gige ve. Tua manin ah Pasian tawh i kipawlna pen kisuan nading khat zong Topan hong koihsak nawn lo hi. Kisuanna cih pen, tua ka hih khak loh lung cia, kisuanna giugiau, tua ka na khat ka sep ka bawl khat a, tua ka pau khakna, tua ka hih khakna cih kisuan nading om vet lo a, thuman sungah Topan hong koih ahihna tuni-in ah gen nuam hi hang e. Tua manin ah Topa thuman sungah i om nak leh lungmuanna om lo. Tua manin ah we are of the truth a cih pen thuman i na khat hi ta hi ve ei pen. Ei mahmah min hong muh tak ciang, oh, hih pa thuman na khat ahi ve leh cih dinga hong gen ding cihna hi zen ahi ve, hih Manglai a genna maw. We will know by this that we are of the truth cih ciangin ah eite pen tua thumanna sungah om khin ta ciangin mi khat peuh a muh tak ciangin ah the truth cih leh ei hong kawk ding cihna hi zen ahi ve. Bek tham lo-in ah will assure, tua pen hong pai ding thu a genna maw. Tua pen will a cih ciangin ah hong pai lai ding. Tua pen koi-ah na om tak ciangin tua thuman sungah na nuntak nak nak leh na nuntakna pen bel tua thuman tawh hong kipawl ding a, thuman sungah na nungta ding a, thuman lohna bei hiau dingin, tua bek tham lo-in ah Pasian mai nangawn ah pen nang will assure cih ciangin ah lungmuang takin ah na om ding hi cih zen ahi ve. Dena i gen Cain le Abel i nuntakna danin ah Cain Pasian mai-ah kisuang ngiungeu a ta hi ve. Na sanggampa sisan in hong kiko a cih ciangin ah aman lai Topa thei keng hi zen ahi ve maw. Tua pen zuau phuak dan tawh pai lai in ah. Ahih manin ah tuni-in ah Topa mai-ah i om tak ciangin ah tua thuman sungah i nuntak tak ciangin ah tua thuman ahi Jesu in eite pen amah adinga eite pen na khat hong suaksak. Tua manin ah Efesa sung na sim leu cin eite pen Khazih pumpi nate i hi hi ci a gen pen a dang hi lo-in ah nang pen khut zong hi thei, khe zong hi thei cihna hi ve, hong kibulh ding cihna hi zen ahi ve. Tua pen we are of the truth a cih pen tua a gen nopna hi ve. Tua thuman i mun khatah ei a kihel hi tawntung hi ta hi ve. Tua a cih nopna. Tua manin ah eite pen Khazih pumpi tungah na khat hi lel in ah Jesu tawh kizom a cihna hi pah in ah. Tua manin ah tua nuntakna in ah lungmuanna hong pia, Topa mai-ah kisuanna teng hong beisak hi cih a gen ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah tua thuman Johan sungah na en leu cin, khatna sungah na en leu cin, tua thuman pen mihing bangin ah hong suak a, leitungah eite adingin ah hong kipia. Tua thuman tungtawnin ah eite in ah itna lungsim nei thei a, tua itna lungsim tungtawnin ah tua thuman tawh eite kampau a, tua pen bangzah ciang dong hong khangtosak ding hiam cih tak ciangin ah Topa tawh i kipat dong ding ci-in ah Paul in ah a na genna, i nuntakna pen Topa tawh hong kibang semsem, hong kisun semsem ding cihna hi zen ahi ve. I kampau, i mukpau, i nuntakna khempeuh, nisim i nuntakna kalsuannate pen nidanga dawimangpa ta i hih zenzen hangin ah, Pasian ta i hih khit tak ciangin ah, Jesu tawh i kipawl khit ciangin ah, thuman thutak tawh eite i kizop khit tak ciangin, tuate pen damdam damdam in ah hong khangto ding a, i nuntakna pen Khazih tawh a bat dong dingin ah eite a khangto dingte i hi cih pen tuni-in ah mimal kim in i nuntakpih dingin ah a gen nuam hi hang e. Tua thu pen kuamah dang panin ah hong pai ding hi peuhmah lo-in ah, thuman ahi Jesu tungtawn bek panin ah hong pai ding ahih manin ah, tua Jesu tawh i kizop ding tuni-in ah mimal kim in ah i kizopna a suaih khak leh tuni-in ah tangsak ding hi hang e. I cihna themkhat bel kisukha dektak tawh kibang i hih khak leh tua pen no hi lai ve. I cih a tangtakah i kisut khak kei a leh maw, tua thuman pen hong pai thei lo ding. Tua ahih manin ah tua thuman tawh i nuntak theih ding cih pen Topa mah tawh maitang kisik a, Topa mah tawh i kalsuan khop ding, tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah tua thuman hangin ah itna tawh tua thuman mah genkhia a, kalsuan a, sem a, bawl a, tua in ah ei i nuntakna hong khangtosak ding a, nisimin Jesu tawh hong kibangsak, ei pau in ah gen ni ciang hong kibangsak ci-in ah hong kisunsak semsem ding hi zen ei ve. Hong kisunsak semsem ding hi. Tua manin ah mimal kim Topa tawh nisimin zani sangin ah tuni, tuni ciangin ah zingsang, nidang a siate genna hoih zaw hi, hoih zaw hi cih bel thei kei in ah, a ni hoih zaw bel phamawh kei in ah, ei hi hoih zaw ding thupi maw. In Topa in ah amah tawh hong kisunsak semsem a, Topa mel i puak dongin ah a khangtote i hih nadingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai leh lungdam hang ei. In Topa tawh kisut theih nading pen i kizopna pen a lian penpen hi. I mai-ah tuni-ah i koih Topa in nuntakna hong pia, i nuntak theih nadinga a taksa an dinga hong pia hi ve. I nuntak theih nadingin mawhmaina, mimawh i hihna pan suahtakna i ngah theih nadingin ah a sisan manpha tawh hong lei hong tannate, tuni-in ah Topa piakkhiatnate tuni-in ah zangkhawm ding hi hang. 2021 a in ah a 11 veina suak ding hang a, in tuni-in ah i kiphawksak phat deuh ding pen, tena i genna thumanna i omna sungah Topa hong piakkhiatna ngaihsun leng maw, amah ading i sep pen a kihawmthawh tawntung ahi. Topa nang adingin ah ka sep cihtak kei si e. Topa nang adingin ah kong piak aw e. Nang hong piak hileh ka hawmthawh dan ding i cih ding ni hong tung kha ding hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah Topa ankuang i um tak ciangin ah i kiphawksak nop pen, aw Topa, nang kei adinga nong piak ci-a ei adinga i lak ngiat ding tuni-in ah a kigen nuam hi hang e. Nidangin zong a kila lo cih zong hi tuan ken cin. Ahi zongin ah ni khat khit ni khat a banbanin ah Topa ading i nuntaknate Topa tawh a kisun semsem ding tuni-in ah eite a nuntakna hong pia, a sisan manpha tawh hong tatnate phawk kawm a Topa ankuang om khawm dingin ah hong sawm nuam ing. Ina, lamakaite makaihna tawh mangpi kuai pai pakale. La Topa min phatna dena manpha si pen sa ni mate. Idea a tel sau mia. Om maw? Om lo maw? Manpha si, manpha si pen sa ni na. I vekin a ding, ding sana sa ina. Tua khit ciangin a Topa ankuang om khawm dingin ah hong zawn nuam ing. In hong huh dingin ah President Tagel ci ni maw? President pa le Vice President te na hong huh dingin ah Jesu min tawh a cial hi hang e. Johan lian 6 sungah i et tak ciangin ah a kipatna ah mi 5000 vakna ci-in ah kimu thei a, Topa Jesu in ah lungdamna thu genin mi tampi takte in Topa Jesu a zui a, zan, khua hong zan ding ta, ni hong tum tak ciangin a nungzuite lunghimawh in ah, Topa, hihte an ne nai lopi, nitak an koi cih ding ci-in ah a gen tak ciangin ah, Topa Jesu in ah, a laisai, tua hi leh va leisak un la, vak ve uh a cih tak ciangin ah, ka laisai, hih teng vak nading pen bang kuan tat nai mawk ding hi mawk ta hi ciangin ah, tua cih nading theih loh ciang Topa Jesu kiangah, bang cih mawk ding ci. Tua hi leh Topa Jesu in kuan an nei hia ci-in ah an kaikhopsak ciangin ah, naupang no khat in ah a kep ngasa tawh nih le mohlum nga ci-in ah, tua pen tangval no khat in khamkhop ding hi bek ahi ve. Tua Topa Jesu in ah an vak hi ci pen a lian 6-na sungah i sim tak ciangin ah mu thei hi hang. Ahi hangin ah tuni a i gen nop pen a nuai lamah pai suksuk in ah i sim tak ciangin ah Topa Jesu in ah a neu 35-na ah bang gen hiam cih leh, tua ciangin Jesu in, kei pen a nungtasak thei an ka hi hi, ci ngiat. Tua bek tham lo a bang gen hiam cih leh, a neu 41-na, kei pen vantung panin a hong pai an ka hi hi. Tuni in ah an ne lo a kuamah nungta lo. I an nek pen leitung pumpi nuntak nading a an a ne hi a, ahi zongin ah tawntung nuntak theih nadingin ah Topa Jesu an, den a i gengenna. Tuni in ah tua leitung ante in ah i nuntakna pen dawimangpa tawh hong kizomsak a, an duh gilkial tak ciangin ah thuman lohna hong pai ahi ve. Tua manin ah Late sung, la paunak sungah, Topa aw, kei hong zawngsak lo ken. Hong zawngsak lecin mi nak hu in ah thuman lo ding a na min hong daisak ding hi, a cih pen tua ahi ve. Tua manin ah Topa in ah tua zawngkhalnate panin ah, an duh gilkialnate panin ah tawntung nuntak theih nading an ahi amah pumpi hong pia hi a, tua amah an a nek tak ciangin ah leitung ante tawh kiteh thei nawn lo hi. Hau pah hi lo ahi aw. An sal a dim cih hi peuhmah lo. Pawlte i nuntakna i et tak ciangin ah an nek ding nangawn a neih loh ni tampi tak om ci ahi ve. Paul i nuntakna ah puansilh nikten ka neih loh ni tampi tak om. Ahi hang tuate awlmawh lo zah dongin ah Topa a awlmawh theihna pen tua vantung an a hang hi cih pen tuni in ah hong phawksak nuam hi. Tua mah bangin ah bang gen lai hiam cih leh, a neu 54-na ah, ka sa nei-in ka si a dawnte nungta tawntung ding a, ni tawm ni ciangin ka hingsak ding hi, ci-in ah kamciam pia ngiat hi. Tua manin ah Topa sa, Topa si dawn i cih pen, Topa in zong singlamteh tungah a kikhai ding, a ki-ap ma-in ah a na vaikhak a nungzuite kiangah a na gen hi a, ka sa la un la, nek un ci-in ah an nek laitak mah a sa bal pai sam lo, a lim ding a a na gen. Khomun lai-in ah, hih ka sa ding hi, ne un. A nungzuite in tel zo nai lo. Hai la, ka sisan ding hi, tel zo nai lo. Ahi hangin ah Topa Jesu hong sih khit a zong tel pak nai lo in ah, Kha Siangtho a tun ni, Pentecost ni khit ciangin ah ka laisai ci-in ah tua lai-a tel citakin telin thei-in, tua Kha Siangtho huhna hangin ah amaute pen tua kipanin ah Pasian vantung pana a piak an le Pasian vantung pana a piak tui ahi Jesu sisan hangin ah amau nuntakna pen a lamdangpi a hong piang ni. Tua manin ah tua Kha Siangtho nasepna cih pen tua i nek ding nate tawh a kisai hi lo in ah, Kha Siangtho kha nasepna i cih cih pen tua hi zaw. Tua pen na lungsim sungah Topan hong hopih a hong telsak leh, tua pen na lungsim sungah hong tel dingin, na lungsim sung pana na nek ding hi zaw. Ahi hangin ah hih tua i bawl ding cihte pen Topa hong vaikhakna, thumanna tawh, Topa sungah lungdam kohna tawh, Topa adingah i kipiakkhiatna, hong piakkhiatnate tungtawnah i kipiakkhiat theih nadingah a lim a a kibawl hi cih zong a kiphawksak hi hang. A lim cih ciangin ah kineih hi lo. Ahi hangin ah Topa hong vaikhak ahihna, hih sa si ne lo in ah eite cikmah cikmah hun in ah nuntakna ngah lo ding i hihna en phawk bek tham lo in ah, hong pai lai ding i tate, i tute, tusawnte, generation by generation khang gui zomzom a, amaute in ah a theih nading a eite in ah limpha a na lak ahihna zong tuni in ah a kiphawksak khawm hi hang. Tua manin ah, Upa Takel hong pai un la. Hih Topa ankuangte pen ei ut thu a zong a kisem hi lo, Pasian hong vaikhakna dungzui a a sem a bawl hi cih pen i ciapteh ding le Topa tungah lungdam i koh ding pen nakpi tak thupi cih pen hong phawksak nuam phapha ing. Thungetna nei ni. Lungdam ung Topa, vantung nuntakna ngah theih nadingin vantung an ahi Topa na pumpi, vantung tui dingin Topa nangmah si nong piakkhiatnate, nong vaikhak om mah bangin tuni-in, 2011 kum sung adingin a 11 veina kha, kha 10 le kha khat sungah ka zatna uh Pasian nangma phawkna tawh tuni-in ah na mainuai ah kong zuan uh hi. Nong vaikhakna om mah bangin Topa muh theih dingin khomun le lenggah tuite ka ne ka dawn uh a, ahi zongin muh theih loh Pasian na Kha Siangtho tawh Topa na tate lungsim sungah na sa le na si dawn a, Topa Pasian nangmah hong sut dongin ka khantoh nading uh leh nangmah lim le melte a pua zo ngiat dingin Kha Siangtho in na tate mimal kim lungsim hong honsak ngiat ta in. Lungdam ko in Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. A ngah peuhpeuh in ah Topa mai-ah lungdam kohna tawh thungetna nei-in kingak ding hi hang ci hong pulak nuam ing ei. A tungah ten ngah khin maw? Ok. Nang na pau le pat. Ngah kim hang maw? Tui phum lo a, a ne kha om kha leh, ka na khat bangci dia hi pen Topa i san kei a le nek loh dia hi aw. Pawlkhat in a theikhial khong kha om kha leh, bang ci leh Lai Siangtho in a Topa sanga a um a muangte a dinga a nang kuang umkhopna ahih manin a, tua kiphawksak pha hi hang ei. Khai leh i ngah kim a leh Topa Jesu in hong vaikhak mah bangin, hih in note a dingin a kipal nen keimah pumpi hi, kei nong phawkna dingin la un la ne un a cih mah bangin mun khat ah kibangin ne khawm ni. Hai, an ne khit ciangin hai la in, hih in note a dingin a kibua keimah sisan ahi hi. Kei nong phawkna dingin la un la dawn un a cih mah bangin ah, Topa Jesu eite a dingin hong bua a sisan manpha, kei a dingin hong bua hi ci-in ah phawkna tawh mun khat ah kibangin dawn khawm ni. Topa Pasian, nong vaikhak bangin na sa tang dingin khomun, na si tang dingin lenggah tui ka ne ka dawn uh hi. Topa Pasian, nangmah teci manpha hong hisak inla, ka sung uah na Kha Siangtho in na sa taktak le na si taktak dawn a, ka nuntakna sungah Topa, nangmah lim le mel a langkhia zo ding, nisimin nangmah khantohna, aw Topa, nangmah kiang pana ka sanna uh mimal kim tungah hong tungsak ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko-in thu kong ngen uh hi, Topa Pasian. Khai le tunah pawlpi ading building funding kaikhopna Upa Tagel in ah hong nei suak hen uh leh maw. Ina apna nei masa ni maw. Na khut sungah na hum unla. Topa Pasian, tawntung nuntakna ka ngah theih nadingun vantung pana nong piak Topa Jesu pumpi le Topa Jesu si ka ne ka dawn uh a, tu-in ah zong Topa nong piaknate phawk kawmin nangmah biakinnpi ding ka lunggulhna uh tawh Topa, sum tawmno khatte na mainuai-ah kong ap uh hi. Nangmah biakinnpi a kidin dong hih sumte thupha hong piaksak inla, hong piakhia khut le khete mah, lungsim pumpite mah hong zang inla, nangmah biakinnpi a sawt loin ka din theih nadingin Topa thupha hong hisak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khutah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh, Topa mai-ah lungdam kohna tawh sumpite khia in ah, tuni kikhopna kipatna laizang tawp dong Topan ompih manin a nakpi takin a lungdam hi cih pulak nuam hang ei. Hong kikhawm mimal kim Topan a thakin a thupha hong pia ta hen. Ya, sanggampa Suan Thang, Suan Thang lian mah ei a le na min. Aw hi maw, nih bek maw? Aw, Cin Suan Thang e. Um sim pian kai ciang a maw. Min nih lian bel tam pha lo ei ciang a, ei miten min thum ta. Pawlkhat bang min li bang nei ei ciang a maw, Cin Suan Thang maw. En. Nong kihel thei zong lungdam hang ei, a dangdangte zong maw, tuni hong kihel khempeuh Topa in a thakin thupha hong pia inla, mailamah Topa a zahtak semsem ding le Topa lim le mel a sun semsem, Topa adingin a sem zo semsem ahih nadingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua mah bangin ZBCA pana i calendar hawm pen, ZBCA teci mawh hi cihna hi tuan lo in ah lungdam kohna tawh i kisan diamdiam a, tha i piak ding cih zong a kipulak phapha hi hang ei maw. In Pasian sungah na i sepkhopna khat hi in ah, in tua tungsiahte i makaite i sepna bawlnate ah, eite ahi thei bangin ah eite zong a kihelna hi cih zong pulak nuam phapha hi ing ei. In tua ahih manin ah, nakpi takin lungdam hi. Tuni a hong pai thei lo khempeuh zong mai nipi ah hong kihel theih nadingin ah thungetna phawk ni cih pulak kawmin, maikal sung i sep khumselte, sani thungette, khangno hunte, nipi nite i zat kik dong Topa in ah mimal kim thupha hong pia henla, i kihelna munmun ah a kuamah peh lem lo in ah kihel kim zo dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. In la makaite makaihna tawh la Topa min phatna khat i sa ding a, i sak khit ciangin ken thungetna le thupha piakna zangin ah tuni hun khempeuh a zawh bawl hi ding hi hang. Kong Topa Pasian, tuni nangmah biakpiaknate kong luina tawh ka kipatna laizang tawp dong nong ompih a, lungdam ko in na min kong phat uh hi. Tuni nangmah min phatna kong neihna khempeuh na minthanna hi ta hen. Ka lunggulhna uh kong pulak theite zongin kong pulak thei khen leuh lote khempeuh nakte nangawn zong mimal kim adingin nangmah hoihna ka muhna uh hong suaksak henla, aw Topa Pasian, ka nget ka thumnate khempeuh na minthan nadingin thupha in hong kaisak ngiat ta in. Tuni Topa nong hopihna kammalte ka zak uh om mah bangin, Pasian, na tate ai cia om maimai dinga a koih hi loin, Topa nangmah tawh kizom a, nisimin khangto in, Jesu Khazih a sun zo ding zah dong dingin, Topa na lamlahnate tuni na phawkin, Topa kote nuntakna ngah theih nadingin, aw vantung an hong pia bek tham loin vantung nopsakna ngah theih nadingin, aw sisan manpha tawh hong tatna khempeuhte tuni na phawk a, nisimin nangmah lamah, aw a kalsuan to semsem, a sangna lamah zuan to semsem na tate mimal kim ka hih theih nadingun, mong nei lo itna tawh hong it ahi Pa Pasian hong itna thupha, a sisan manpha tawh hong lei hong tan Topa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le nisim eite hong huh hong panpih in, hong ompih in, lam hong lak tawntung ahi Kha Siangtho ompihna in tuni a biakpiakna a luinote khempeuh tungah tu le a tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Lungdam hang e. Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw le.